Damkim hia? Tuni-in ah Pasian hehpihna tawh eite in ah maw taw hih lai munah Topa min phat ding, ama kammalte lungngai dingin ah Topa in ah eite hun hoih manpha hong pia kik ahih manin ah tua Topa tungah lungdam ko hang. In ah Nipi ni zingsang pen zing lollol-te a ding baih mahmah maw? A lol. A lol khol lote a ding baih haksa mahmah lai in ah. Nipi ni zingsang lamdang ka sak maw? Nipi ni zingsang pen i gilna sese. A nidangte ah i gil khawng na lo. A Nipi ni zingsang khawng ciangah kikhawm pai ding khawng i gilna cih khawng, thungen ding i om laitak khawng i gilna cih khawng tawh kiaukiau khawng na om thei in ah. Ahi zongin ah Topa in ah maw, eite hih lai munah cidamtakin ah hong musak zel, ama hoihnate hong simkhawmsak zel, ze-etnate tungah zong mate gualzawhna hong pia zel ahih manin ah tua Topa tungah lungdam ko ngiat hang. In ah Lai Siangtho tha i lak khop ding Pasian kammal Matthai a lian 14, a neu 13 pan 21. Lai Siangtho enkhawm ni maw, enkhawm ni in ah, simkhawm ni ei. Matthai a lian 14, neu 13 pan 21. I muh leh simkhawm ni ei. 5000 vakna. Jesu in tua thu a zak ciangin tua mun panin kihemkhia in gamdaihna mun a zuan dingin gunkuang tawh a pai hi. Mite in ama paikhiatna thu a theih uh ciangin a khua ciat panun leilam tawnin Jesu nungzui uh hi. Tui gei-ah Jesu a tun ciangin mihon tampi a na om a mu hi. Amaute hehpih huaisa a, a cinate a damsak hi. Ni a tumkuan ciangin nungzuite in Jesu kiangah, "Hih lai mun gamlak hi a, ni zong tum dektak ahi. Hih kimnai-a om khuate ah mite va pai-in a an ding uh a lei nadingun sawlkhia in," a ci uh hi. Ahi zongin Jesu in amaute a paikhiat ding kisam lo hi. "Amaute nek ding peuhpeuh pia un," ci-in dawn ciangin, amaute in, "Anlum nga le ngasa tawn nih lo buang bangmah dang om lo hi," a ci uh hi. Jesu in, "Tuate hong paipih un," ci-in a sawl khit ciangin, lopa tungah mihonte a tut nadingun a sawl hi. Tua ciangin anlum nga le ngasa tawn nih la-in vantung lam ento-in Topa tungah lungdamna a ko hi. Tua ciangin anlum bal nenin a nungzuite pia a, a nungzuite in mihonte mai-ah a lui uh hi. Mi khempeuh in ne-in a kham khit uh ciangin a khamvalte uh khawm kik uh a, paipel 12 a phat. Tua an a ne mite numei le naupang sim lo pasal cingteng 5000 bang a pha hi. Amen. I Lai Siangtho i sim ciangin ah, i mitkha hong pai daudau ding e maw? Jesu in ah 5000-te an a vakna, an koici dan vak hiam cih pen i mitkha a omsa e maw? Omsa hi in ah, i neu tungah zong i zakzaksa hi in ah, Jesu i sepna lamdangte lakah khat hi in ah, tuni in ah a thakin ah kikumkhawm kik ding ahih manin ah lungdam hang ei. 13 pan i et ciangin ah bang kimu hiam cih leh, Jesu in tua thu a zak ciangin ci maw? Pasian kammal pen nidang a hi leh, kei ka cihna maw, nidang bang hi leh ken hih dan a thu khawng ka sim ciang a pen hih a tung a teng khawng, tua ciangin cihte khawng pen kan mel lo e maw? Tua hi, bang hang hiam cih leh cih khawng pen kan mel lo. Ahi hang a tu hun ciangin ah Pasian in ah hih Pasian kammal a vekpi a man nei ahih lam pen e, Pasian in ah hong phawksak e maw? Tua ahih manin ah hih 13 pan kipan a thulu ah bel 5000 an vakna kici in ah, Sim ziau leng pen, 5000 an vakna ci a gennopna pen kithei ziau ding e maw, ahi zongin ah, 13 panin ah limtakin ah i lungngaih ciangin ah Pasian kammal a vekpi a pen man nei hi lam pen maw, tuni-in ah kitheisak nuam hi hang. Hih lai munah Jesu in tua thu a zak ciangin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Jesu in a zak thu maw, tua thu a zak ciangin ah ci. Jesu pen a zak thu khempeuh tawh buai lo ahihna hih lai munah kimu thei. Thu a zak ciangin tua mun panin kihemkhia in ci. I nuntakna sungah i lungngaih ding Jesu bangin ah, Jesu zong pen thu a zak khempeuh tungah kinga lo, tua thu khempeuh buaipih lo ahih lam pen hih lai munah kimu thei hi. Ei tu hun ciangin ah thu khempeuh thei nuam mate. Zak ding ci thadah i zak teng bek tawh lungkim lo lai. Thu khempeuh thei nuam, Facebook pen kaisuk kaito zel maw. Hi na. Facebook bek tawh kicing lo lai, i Messenger group ah, group khempeuh khawngah zong om leng zong pen thu pen kitheina kikan tektek e maw. Tua hi na ka gen nopna hi na. Thu khempeuh in pen ei pen phattuamna hong pia lo ahih lam leh Jesu mahmah in zong a zak thu khempeuh tungah kinga lo ahih lam pen tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Jesu in ah hih a zak thu a cih ciangin ah a tungah sim leng maw, 14 panah i sim ciangin ah kimu thei in ah. Taktak ci leh, aw, Jesu zong tuate a buaipih huai ei ve maw ci, ei mihing ngaihsutna tawh ngaihsun thei ding e maw, Johan, Tuiphum Johan a kithatna thu hi na. Jesu in buaipih leh a kilawm hi napi in ah, ahi zongin ah Jesu in ah hih a zak thute hangin ah buai lo. A zak thu khempeuh amah tawh a kisai lote, ci mai ni, Pasian in ah ama tungah tavuan a piak lote ahi zongin ah, ama buai dingin ah Pasian in ah a piak lote tungah, a zak thu khempeuh tungah amah pen kinga lo a, tuate sai sese lo in ah, tuate tungah thu khen lo in ah, tuate buaipih lo ahihna. Tua teng panin ah bang ci hiam cih leh kihemkhia hi ci. Bang hangin ah kihemkhia hiam cih leh, a lau man hi lo ahi ve maw. A lau man hi lo in ah Jesu in ah, aman bang tel hiam cih leh, ka hun tung nai lo. Hih pen kei khen ding thu hi lo. Hih pen kei sai ding thu hi lo cih pen Jesu in ah tel ahih manin ah, tua lai mun panin ah kihemkhia ahih lam pen kimu thei. Kihemkhia in ah, tua tawh kisai, tua a zak thute tawh kisai in ah mate, a zak kik nawn loh nading mun, koi lai munah zuan hiam cih leh, gamdaihna munah zuan hi ci. Ei zong i nuntakna sungah i zak thute in ah mate, phattuamna hong piak kei leh, eite zong Jesu mah bangin ah tua mun panin ah kihemkhia in ah, tua thu tawh kisai in ah mate, eite hong nawngkaisak thei, eite hong buaisak thei, eite phattuamna hong pia lo thute lak panin ah eite pen kihemkhia in ah, tuate om nawn lohna munah i zuat theih ding tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Jesu zong tua lai mun panin ah kihemkhia in ah gamdaihna munah zuan hi ci. Gamdaihna mun cih ciangin ah, tua thu a kizak nawn lohna mun mate, a nawngkaisak thei, tua thu tawh kisai in ah a hawm sawnsawn ding ahi kei zongin ah, a share share ding mate. Tun bang hi leh en thu khat thei le hang pen Facebook pan ah, thu khat thei leng pen i lawmte kilawl ngai e maw. Ki-share hamtang. Ei, tua thu na thei khin na ci-in ah maw. Messenger pan ahi zongin ah, i Facebook page pan ahi zongin ah, ki-share in ah, kihawm sawn ngeingai e maw. Hih lai munah ka gen nop in ah bang hiam cih leh, tua thute mate, eite hong nawngkaisak thei thute panin ah kihemkhia ngiat in ah, tua thute tawh a kipelhna munah, Jesu bangin ah gamdaihna munah i zuat ding tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. 14na ah bang gen a om lai maw? 13na, B-na ah, mite in ama paikhiatna thu a theih uh ciangin a khua ciat panun leilam tawnin Jesu nung hong zui uh hi ci. Hih lai munah hih mite a cih en khawm ding hi hang. Hih mite a cih ciangin ah kuate hiam cih leh, Jew mite hi, hih lai munah a kigelhte ahih leh, Jew mite hi in ah, hih Jew mite in ah Jesu i a thugente ahi zongin ah, Jesu nungzui kawikawi in ah, Jesu i a sepna lamdangte thei nuam in ah Jesu nung a zuite hi. Hihte in ah Jesu pen tua thute tawh kidiah lo in ah, tua thu panin ah kihemkhia in ah, gamdaihna mun lamah a zuat lam a theih uh ciangin ah, hih Jesu i a thugen thute ahi zongin ah, a sepna lamdangte ahi zongin ah, a mu nuam mite in ah, Jesu a lunggulh a dangtak mite in ah bang ci hiam cih leh, leilam zuan in ah, Jesu nung hong zui uh hi ci. Jesu pen bang tawh pai hiam cih leh, gamdaihna munah gunkuang tawh pai hi ci. Ahi zongin ah hih a nungzui mite in ah, Jesu thu ngai in ah Jesu nung a zui mite in ah gunkuang tawh zui thei lo ahih manin ah, amaute in ah Jesu nung a zuih theih nangin ah lampi hong zong teitei uh a, tua lampi hong zonna tungtawnin ah amaute in ah Jesu omna mun hong mu hi. Jesu tawh kibang tektek in ah, Jesu nung tektek a zuih khak loh hangin ah, Jesu omna mun, Jesu pai nading mun hong thei uh ahih manin ah, hih mite in ah bang ci hiam cih leh, leilam zuan in ah Jesu hong nung a zuih veve na maw. Hih lai munah kimu in ah, 14na ah zong bang na ci lai hiam cih leh, tui gei-ah Jesu a tun ciangin mihon tampitak a om a mu uh hi ci. A om a mu hi. Jesu in ah tui gei-ah a tun ciangin ah, tua a nungzui mihonte ready sa in ah a om mu hi ci. Hih lai munah thupi mahmah. Eite zong Jesu nung i zuihna munah paulap nei lo in ah Jesu nung i zuih theih ding tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Meileng tung lopi e, ahih kei leh bus tai lopi e cih paulapte zang lo in ah Jesu nung i zuih theih ding, Jesu omna mun i zuat theih ding tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Jesu lunggulh takin ah Jesu nung a zui nuam taktakte in ah paulap nei lo in ah Jesu omna mun a tun theih nangin ah hanciam hi. Tua mah bangin ah eite zong i nuntakna sungah Jesu omna mun i zuat theih nang, Jesu tawh i kimuh theih nangin ah paulapte zang lo in ah tuni-in ah kalsuan ding hi hang, Jesu nungzui ding hi hang ci maw. Tua zong tha kipia nuam hi hang. Jesu in ah tua mihonte a muh ciangin ah bang ci hiam cih leh, Jesu in ah hehpihhuai sa hi ci. Hehpihhuai sa in ah, hehpihhuai sa ciang bek hi lo in ah, a cinate damsak hi ci. Jesu in ah lunggulh takin ah ama nung a zui mite, ama kiang a zuan mite, i kicin lohna, i kicinnate hong en nawn lo hi. I lunggulhnate hong en a, bang kisam ding hiam? Hih ka nung hong zui nu, hih ka nung hong zui pa, hih ka tate in ah bang kisam ding hiam ci-in ah, eite i kisapna bek hong en i Topa ahi hi. Amen. Jesu in amaute a muh ciangin ah bang ci hiam cih leh, hehpihhuai sa hi. Hehpihhuai sa cih zong pen mi khempeuh in nei lo hi ve maw. Bangzah ta in ah khutdawh ngente in ah hong ngen mah leh, nei lo lam thei pipi in ah maw, en kihehpih tuan lo e. Hehpihna lungsim mi khempeuh in nei lo ka cihna maw. Mi khempeuh tungah zong hehpihna kinei thei lo hi. Ahi zongin ah Jesu in ah lunggulh takin ah ama nungzui mite a kisapna thei in ah, amaute a muh ciangin ah Jesu in ah hehpihhuai sa hi ci hi. Eite zong hehpihhuai sa i Topa hi hi. I gen sese lo hangin ah, hih mihonte in ah Jesu kiangah, "Dam kei lua ngei Topa," ci-in ah a kiko zong hi tuan lo hi napi in ah, ahi zongin ah lunggulhna tak tawh zuat uh ciangin ah Jesu in ah amaute a muh ciangin ah bang ci hiam cih leh, amaute hehpihhuai sa in ah a cinate damsak hi ci. Amen. Kiko sese lo hangin ah, "Topa aw," ci-in ah, mate, eite in ah i kam in ah pulak in ah i kiko sese lo hangin ah, a kisam hi lo e maw, kiko ding khatvei ciangin ah kisam. Ahi zongin ah khatvei ciangin ah kiko man lo liang a i cinatnate ahi zongin ah, i damlohnate ahi zongin ah, i kisapnate pen Jesu in ah hong thei ahih lam pen tuni-in ah hong phawksak nuam ing. Jesu in ah i damlohna mun pen hong damsak nuam hi. Amen. A cina mite Jesu in ah hih lai munah damsak hi ci. Hehpihhuai sa in ah damsak hi ci. Tua ahih manin ah tuni-in ah ei zong Citaktakin ah Jesu nung i zuihnate, paulap nei sese lo in ah Jesu nung i zuihna kah le Topa in ah i kisapnate hong thei ding a, hehpihhuai hong sa ding a, Topa in ah i kisapnate hong pia in ah i dam lohnate tungah Topa in ah damna hong pia ding hi cih maw, kigen nuam hi hang. Tua bek hi lo, bang om lai hiam cih leh 15na i sim ciangin zong Jesu nungzui in ah, hih mihonte in ah Jesu nungzui in ah nuamsa in ah, Jesu tawh kikholh nuamsa hi. A hun khempeuh Jesu, ni khat bum maw, Jesu nungzuihna a zang ahih manin ah cimtak lo uh hi. Cimtak lo in ah nuamsa uh ahih manin ah, bang hong tung hiam cih leh ni hong tum kuan ciangin nungzuite in Jesu kiangah hih lai mun gamlak hi a, ni zong tum dektak ta hi ci. Ni tum dektak liang mate, Jesu nungzui nuamsa. Nitak an nek hun dekdek ta cihna hi ve. Zingsang panin ah nitak dong maw, Jesu nungzui nuamsa in ah a gil uh hong kial pian ta ahih manin ah nungzuite in ah lunghimawhna hong kipan ta. Hih mihonte in ah Jesu nung hong zui leh a an nek ding uh om mah ding maw, a gil uh hong kial ding maw, a gil uh hong kial ta ding, bangci ding ei a, nitak an nek hun ta hi lo maw, den ciang khua hong zing leh lei nading mun om nawn lo ding ci-in ah nungzuite lunghimawhna hong kipan hi. Leitung ngaihsutna tawh ngaihsun leng pen a man mah e maw. Man mahmah. Aw, nitak an na nek hun ta, a naunente tawh hi lai. Naupangte a gilkial ding hi lo maw ci-in ah mate, nungzuite pen hong lunghimawh mahmah uh hi ci. Hong lunghimawh in ah kua kiangah hong ko uh hiam cih leh Jesu kiangah hong ko in ah, Jesu kiangah bang na ci lai uh hiam cih leh, mite va pai-in a an ding uh, a lei nadingun sawlkhia in ci. Jesu kiangah a sawlkhiat dingin ah nungzuite in ah na gen. Lunghimawhna tawh nungzuite kiangah a gen ciangin ah Jesu in ah bang ci hiam cih leh, amaute a paikhiat ding kisam lo hi ci hi. Amen. Jesu nung i zuihna kah leh Jesu in ah i kisap khempeuh tavuan hong la, tavuan hong la zo i Topa ahih lam pen hih lai munah kimu thei. Amaute paikhiat kul lo hi ci. Nungzuite muhna ah pen paikhia ding, tua ante lei ding, tua hi leh bek amaute a dingin a lem ding, sinpi ding ci-in ah na ngaihsun kha uh hi, lunghimawh kha uh hi. Ahi zongin ah Jesu in ah na lamdang a sepnop ciangin ah amaute sunglak panin zong Jesu in ah na lamdang a sep theihna mun hih lai munah kimu thei. Amaute a paikhiat ding kisam lo hi. Amaute nek ding bang khat peuhpeuh pia un ci lele maw Jesu in ah. Tua bangin ah a cih ciangin ah a nungzuite in ah bang ci hiam cih leh, anlum nga le ngasa tawn nih lo buang bangmah om lo hi ci-in ah dawng kik uh hi ci. Tua bangah a dawn kik ciangin ah Jesu in ah bang ci hiam cih leh, hong paipih un ci. Tua a neih sunsunte. Mi khat ai, sia pawlkhatte in zong gen ahi ve maw, naupang no in ah a sunsiah dingin ah a tawi, sun an, ni khat ai, ahih kei leh nek khat ai ci maw, pawlkhatte in gen in ah, tua mi khat ai ngasa tawn nih leh tua mohlumte pen Jesu in ah bang ci hiam cih leh, hong paipih un ci. Hong paipih un cih ciangin ah nungzuite in zong tuate Jesu kiangah paipih hi ci. Tuni-in ah ka gen nop thu in ah bang hiam cih leh, eite in ah Jesu nung i zuih ciangin ah Jesu mah i muan ding, Jesu sepna lamdangte mah i muan ding tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Nungzuite ahih leh Jesu sep ding na lamdang lam en lo in ah mate, aw, paikhia hen, paikhiat kei a leh a gilkial ding ci-in ah lunghimawhna tawh hong kipan ahih manin ah, tua lunghimawhna in ah na lamdang piangsak thei lo hi. Tua ahih manin ah eite in ah Jesu nung i zuih leh zong Jesu mah muang in ah mate, Jesu kiangah i neih sunsun i paipih ding. Tua a neih sunsun i paipih ding pen ei tavuan hi. Amen. Pasian thu i genna ah zong, lungdamna thu i genna ah zong i hih theih sunsun, i gen theih dan in ah eite in ah gen ding, a kikhelsak ding pen i Topa ahi hi. Amen. Pasian thu i genna, Pasian na i sepna ah zong ei sep theihna mun tekah eite in ah sem ding hang a, Ahi zongin ah a khangsak ding, a pungsak ding pen i Topa ahih manin ah eite tavuan pen paipih ding. Jesu kiangah i neih talente sungkhia in ah Jesu kiangah paipih peuh leng Topa in ah tuate pen hong khangsak ding, hong pungsak ding hi cih zong kigen nuam hi hang. Jesu kiangah tuate a paipih uh ciangin ah bang ci hiam cih leh Jesu in ah mate, kei pau a nei ngei, ahih kei leh ken vangliatna nei ngei ci-in ah a vangliatna teng pen aman zang pah lo in ah Jesu in ah bang ci hiam cih leh tunglam nga in Topa tungah lungdam ko hi. Tunglam nga cih ciangin ah Pasian muang, Pasian kiangah ap cihna hi ve maw? Ei zong i nuntakna sungah Pasian nasep na lamdangte i muh nop a leh Pasian kiangah ap ding hi hang. Amen. Pasian kiangah ap ding. Tua khit ciangin ah bang ci hiam cih leh Jesu in ah lungdam ko hi ci. Pasian kiangah lungdam kohna tam semsem, Pasian sepna lamdangte Topa in ah musak semsem ding hi. Amen. Pasian kiangah lungdam ko lo a mate, i om a leh i lungdam koh ding pen hong tawm tektek ding e. Ei sepna khong kisa kha ding. Ei sep theih khong kisa kha ding. Tuni-in ah tua bang dinmun ah eite a ding ding Topa in ah hong deih lo hi. Tunglam nga in ah lungdam i koh theih ding Topa in ah eite hong deih ahi hi. Jesu in ah tunglam nga in ah lungdam koh in ah tua bangin ah hong kalsuan ciangin ah tua lai mun ah na lamdang tampi hong piang a. Amen. Tua lai mun ah nek khat ai bek hi napi in ah tua tengah om mihon khempeuh khamval dingin ah Topa in ah pia hi. Gilvah takin ah a nek ding bek hi lo, Topa in ah a khamval ding dongin ah Topa in ah tua lai mun ah na lamdang sem hi. Amen. Tua ahih mah bangin ah eite zong i nuntakna sungah tunglam en in ah lungdam i koh theih ding tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Lungdam koh semsem leng Topa in ah ama nasepna lamdangte i nuntakna sungah hong musak ding hi. Amen. Ni li ni-in zong Sia Thawng Bin ah gen mate, Pasian kiangah thu i nget ciangin ah complain lo ding ci e maw, man mahmah e maw. En i kisap teng, i kicin lohna teng bek kigengen kha in ah Pasian hong piak thuphate simsim phot leng pen Topa in ah, oh, tua zong kisam lai in cei, tua zong kisam lai in cei ci-in ah mate, i kisapnate Topa in ah eite hong pia ding. Amen. Tua ahih manin ah Topa hong piaksa thuphate tungah lungdam ko masa leng Topa in ah a kisap a dangte zong hong pia ding hi ci hi. Pasian in ah ama maipha i zon masak ding, ama tungah lungdam ko in ah ama min pahtawi masak ding pen hong deih ahih lam pen Matthai lian 6-na neu 33 ah zong kigen maw taw. Ama gam le ama dikna zong masa un ci-in ah Pasian kammal in ah a gen mah bangin ah tuni-in ah Pasian i hoihna ahi zongin ah Pasian tungah hong piak thuphate hangin ah eite in ah hawmthawhna lam hi lo in ah mate, lungdam kohna lam tawh Topa maipha zongin ah tuni-in ah Pasian sepna lamdangte i muh theih nangin ah lungdam koh biakpiakna lui ding hi hang. Amen. Pasian lam nga in ah lungdam koh biakpiakna i lui ciangin zong maw, lungdam i koh ciangin zong tunglam i ngat kei a leh ei sep theih khawng kisa kha thei maw. Aw, ken sem zo, tua ka sep mana ka boss pan tuang ci ei ve maw. Cih dan in ah mate, ei sep zawhna, ei hatna, ei kei leh ei gen zawhna khawng kisa kha thei maw. Tua ahih manin ah lungdam i koh ciangin zong Pasian i hehpihna lungngai in ah, aw, Topa kiang pan ahi ve maw, Topa hehpihna ahi ve maw, Topa hong piak ahi ve maw ci-in ah lungdam i koh theih ding tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Tua hi leh Pasian in ah ama nasepna lamdangte i nuntakna sungah hong musak ding hi. Pasian nasepna lamdangte i muh theih nangin ah tunglam in ah lungdam ko ni. Amen. Hun zong cingkuan ta ahih manin ah, dena a gensa mate, a tomin ah gen kik ni in ah, Jesu mah bangin ah i nuntakna sungah i zak thu khempeuh tungah i buai loh ding tuni-in ah tha kipia nuam hi hang. Jesu zong a zak thu khempeuh tungah buai lo hi. Biakpiakna ahi zongin ah amah tawh kisai lo thute mate, a nawng phattuamna a pia lo thute ahi zongin ah, Pasian in ah ama tungah sai dingin ah a piak loh thute tawh buai lo hi. Tulaitakin ah i nuntakna sungah eite zong a kisam mahmah hi. Online i et ciangin ah Eite tawh a kisai zong om ding, a kisai lo zong om ding. Hina a tamzaw pen mi theih lo a i buai tam mahmah e maw. Tua ahih maninah Jesu mah banginah eite zong pilvang takinah Jesu a nungzui eite inah i zak thu khempeuh tungah kinga lo inah, i zak thu khempeuh tawh buai sese lo inah, Jesu mah banginah tua lai mun paninah kihemkhia inah gamdaihna munah i zuat theih ding tuninah kigen nuam hi hang. Tua bek hi lo, mihonte inah Jesu nung a zuihna sungah paulap nei sese lo a, citak takinah Jesu omna mun a tun theih nanginah a zuat mah banginah eite zong Jesu nung i zuihna sungah tua hang, tua hang cinah mate paulap nei se lo a, citak takinah Jesu le ei i kizopna mansakinah, Jesu nung i zuih theih ding zong tha kipia nuam hi hang. Cianginah Jesu nung i zuih ciangin zong nungzuite mah banginah leitung lam bekah mate za a za nga lo inah i zuih Jesu lungngai kawminah Jesu inah kei tungah bangteng hong sepsak ding hiam cinah lunggulhna dangtakna tak tawh Jesu sepna lamdangte lam en inah mate Jesu za a za i muan theih ding tuninah tha kipia nuam hi hang. Tua bek hi lo, Pasian kiangah lungdam i koh ciangin zong tunglam en inah Pasian mah lam en inah Pasian mah muang inah lungdam ko inah Pasian sepna lamdangte lunggulh inah Topa tungah i vaite ap ding hi hang cinah tuni tua teng kigen nuam hi hang. A za ngai mimal kim Topa inah thupha hong piaksak ta hen. Worship team te a muak hi hang. Pasian kammal tungtawninah tha ngah hang ei mate. Inah Pasian kammal ah bangci hiam cileh dena siamah Cing Lut a gengen sunginah tha ngah mahmah de. Hong lawngkha mahmah pen 15na sungah ni a tum kuan ciangin a cih sese in pen hong lawngkha mahmah maw. Mihing i nuntakna sungah mihing lampang pan lamet bei ta i ngei ai kei le kei a cinginah, lametna bangmah om nawn kei cih khat i lungsim sungah om hun tam mahmah hi. Ahi zonginah tua hun tak cianginah Pasian vangliatna i muh nading a nai na hi zaw hi. Tua hi maninah ama kiang a zuan mi 5000, numei le naupangte kisim lo ci lailai mate. Tua pasal tingteng 5000te gilkialsa ahi zonginah lamet beisa inah a ciah ding a phal lo i Topan tuni inah hih mun na zotna tu zingsanginah ama biakbuk siangtho na zotna hanginah Topan a gilkialsa lamet a beisa a bangbangsa in lam hong ciahsak lo dinga, a lungdamsa, a gualzosa, Topa sungah thathak tawh Topan hong ciahsak ding hi. Amen. Tua hi maninah tua thathak i ngah theih nadingin i kha kizomsakin i Topa liansakinah ka kha aw Topa pahtawi in, ka kha aw Topa liansakin cinah i Topa pahtawi ding hi hang. I bek nading tawh inah, pulak khawm masa ni maw, ka kha aw Topa pahtawi in cinah thum vei awng khawm masa ni. Khat, nih, thum. Ka kha aw Topa pahtawi in. Ka kha aw Topa pahtawi in. Ka kha aw Topa pahtawi in. Amen. Halleluiah. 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 Na thahatna khempeuh tawh a bei bang loin nakpi tak phat in. Lam hong nei hong bawl amah hi. Hong damsak hong lamsak mah hi. Amen. Phat cian kei na thahatna amah hi. Amen. Gin amah gelh kei. Hong hehpihna phawk kei in. Amen. Siangtho pahtawi in. Ka kha aw Topa phat in. Ka lungsim ka pumpi ka kha aw. Na Topa min phatna la sa in. Hong itna kip in, a khang a khang in, kipten hi. Amen. Ka lungsang ka phet mu. Topa, note naute tuni in ah na nundamna sih nuntakna sung hong mainawtsak thei lo kol khempeuh hemcimna khempeuh Jesu in hong zawhsak in ta hi. Na mai-ah hong makaih Jesu in suah ding a. Halleluiah. Nang lo in na tate hawm lo ngei Topa. Nong ompihna ka sepna ka bawlna uh ah nangmah ompihna om lo Topa. Gualzawhna om kei Topa. Nopna om kei Topa. Amen. Halleluiah. lawnkik aw. Nong lawnkikna tel hong ko hi. Ka nuntakna khuamate, nang pen hamphatin, na maipha mun nuamin na bang ka pi Topa. Nong om lo ciang kei hawm lo hi. Nong ompihna ken ngai lua hi. A kha in ciktui mah hi. A lunggulh penpen, a gamtak pen. Hey, halleluiah, Topa. Nong om lo ciang kei hawm lo hi. Nong om lo ciang kei hawm lua hi. Nong om lo ciang kei keu lua hi. Nong om lo ciang kei hawm lua hi. Nong om lo ciang kei keu lua hi. Nong om lo ciang. Topa, ka mai-ah hong kidawm hi Topa. Nong om lo ciang kei keu lua hi. Nong om lo ciang. Nong om lo ciang kei hawm lua hi. Nong om lo ciang. Nong om lo ciang. kei keu lai. Kha Siangtho aw, nong ompihna ngai ing. Kha Siangtho aw, nong ompihna hangin nuam ka sa uh hi. Kha Siangtho aw, nong ompihna hangin a Topa, aw, ka suakta uh a, ka thauhat a, nangman nong ompihna nong lungtaisakin, nangman nong ompihna tuni-in a thakin Topa, aw, ka suaktakna nong ngahsak man na tungah lungdamna kong ko uh hi. Aw, ko kia bekin, ko guak bekin hong zotawmsak peuhmah loin, aw, nangman nong ompih a, nong ompih lam nong telsak a, nong ompihna nong ngahkimsak manin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Aw, minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta in Topa. Nuam ung, tua hun ciangah nangmah in ah Topa zingsang thunget panin, aw, hih worship hun ciangah Topa, nong ompihna nong muhsak toto man hehpihna kong phat uh hi. Aw, a om lai khempeuh te ah Topa nangmah hong kipholak lai inla, kote lungtang nangmah nong uk inla, kote laizangah na nasepna thak, nong ompihna thakte hong ngahsak lai ta in. Ka Gumpa Jesu Kha min suang lungdamna kong na maipha zongin hong kiamta bang Pasian aw. Amen. Ei guak bekin hong zattawmsak peuhmah loin, ei kia bekin hong koih peuhmah loin, nisim naisim in ah a ompihna hong kilangsak in ah, nisim naisim in ah hong ompih lam hong telsak tawntung tua Kha Siangtho khutbetna le otna pian pahtawi khawm ziahziah ni. Oh! Halleluiah, halleluiah. Tua Topa minthanna pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Halleluiah! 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 Hei, hei, hei! Hei, hei, hei! Hei, hei, hei! Kha Siangtho tawh la sa khawm a, Kha Siangtho tawh thu ngen khawm a, Kha Siangtho tawh thu genin thu ngai khawmin, halleluiah! Kha Siangtho tawh nui khawm kap khawmin, Kha Siangtho tawh diang khawmin, Kha Siangtho tawh i lam khawm takte guai, Topa hoihna i phal lo ding dang om kei ve aw. A kisuakta, a kilungdam, a kikhamuang, a kilungtai hi mai ve aw. Amen. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah tua Topa ompihna hangin i kha tai-in, i lung tai-in, i pumpi damin, i thahatin, halleluiah, i lungnuamin, i lungkimin, kisuakta khatvei khutbetna tawh Topa pahtawi khawm lai ni. Hey, halleluiah, halleluiah. Oh, praise the Lord. Amen, amen. I Topa pen tu-in sangin ah Bible study ah i zakna Topa kammal i simna mah bangin, ama kiangah thungai-a a paite pen, a kha thungai-in a paite pen, a leitung ci le sa mahmah zong gilkial ding a deih lo Pasian hi ve aw. Amen. Amen. Tuni-in Topa thungai-a nong paina ah Topa kha in a thakin hong lawng lai ding a, tua ciang zong nuamsa lo khin a, hong nuam toto lai ding a. Praise the Lord. Nong pai lam le ciah lam kibang lo in Topa in nang tua na sem ding hi. A hoihna vangliatna teci musak lai ding hi. Kha gilvahsan ciahta un. Halleluiah. Taksa gilvahsan ciahta ni. Halleluiah. Mo le niangtui tampi ne ding hi mawk hi ve. I hun man tak cianga, tua cianga hih tengah kha a nasia taka ne ding. Tua khit tak cianga i pumpi an mo le niangtui deih tak ne ding. I nutun tak cianga tam ne nawn lo ding kuang nih tungsiah. Topa thupha hong pia hen. Amen. Tua ahih manin ah a thawhkik Nipi Siangtho sungah Topa in eite hong kha in ah, tuni in hong lungdamsakin, a na zong pawlkhat om ding hang a, tuate zong tu sun mahmah in Topa in ah a vangliatna tawh hong lawndamsak ngiat ding hi. Halleluiah. Lungsim a dam lote, a kihencipte, pumpi dam lo a zawngkhalte, mate, i kha nuntakna sungah hong khihcip, hong hencip, hong keusak bekbak, hong ulsak bekbak khempeuh Kha Siangtho in tu mahmah in hong lawndamsak ngiat hen la, suahtakna lungdamna hong pia ta hen. Khut beng ziahziah in ah amen pia lai ni. Halleluiah. Oh, oh, halleluiah. Praise the Lord. I Topa pen i kha ading bek hong khualpa hi loin i leitung pumpi ading mahmah zong a lunghimawh tawntung Pasian hi. Amen. Tuni-a Topa thu ngai-a lungdam a nuamsa, Topa min phatna na omna, na sungah a neu ciuciau a om leh zong Topa in ngasa tawt nih le khomun pum nga bangin khangsak lel ding a, na innkuan adingin, i pawlpi adingin, na nasepna ah mite adingin Topa in khangsak ziazia ta hen. Pungsak ziazia ta hen. Halleluiah. Laisai nuam lua mahmah ei. Khai le guai, tuni ZCA pawlpi a khatvei kong kikhopna hi a ci om le hehpihna tawh na khut uh nung lam uh dia. Ei, om ei. Dinsak o le sanggam hehpihna tawh. Sanggam numei na piak. Ei, inn lamah na kham khua bang khua hia mate, ina, Malaysia ah bang vengah om na hiam cih ahi zongin ah, na min ahi zongin nong kigen nadingin ah Jesu min tawh hong zawn ung ei. Cing Sian Kim maw, na min neu pen? Esther. Oh. A mua teng maw? Ok. Bangsa sem maw? Tua leh Joseph te tawh kibang ding na hi ve maw? Lungdam lua hang ei, Topa in ah a tanu thupha hong piaksak ta hen. Biakpiakna hun a ngah simin ah nong kihel zel nadingin ah Jesu min tawh hong zawn hi ung. Amen. Topa in ah thupha hong pia hen. Tu sun in ah a nungah pawlkhat om lai ei. Ei. Na min na khua ahi zongin ah, Malaysia na omnate uh ahi zongin ah, hehpihna tawh hong kigen vo le. Maih bang kitawi, tangvalten maih tawisak ei cia, amah tawisak ve le, man. Laupa zong a maih pia loin tawisak lianin thupi mahmah ei. Ke. Hong gen o le lawm. Na min na khua mate. Ina. Kei ka min Lia Dim Rat Khawm, ka min no Khawmpi. Khawmpi maw? Aw, aw, aw. A inn lamah, a Kawlgam ah na khua, na kham khua uh koi teng ai ta, na tenna uh ahi zong. Langzang khua. Aw, Langzang khua maw? Aw, nang Langzangte tawh kisun kei si cia cia bang ma. Gen pak lo ai ciang a cia. Lungdam ei. Hi, Malaysia koi munah om na? Koi tengah tung na hia leh? Pandan Jaya maw? Lungdam a ngei a tanu Topa in ah Khawmpi thupha hong piaksak hen o. A zom ah. Mangbawi tua bel kibang pian ei maw, zom suak ei. Langzang maw, Pandan Jaya mah nung tun zo sawt nai lo maw no? Zani, ka lai sai, thak mahmah lai ei, lungdam lua hang ei, na tutsak vo le, a zom a pen in ah hehpihna tawh hong gen lai uh le. Kei ka min Lia Dim Kop Cin, ka min no Cin Ngek, ka khua pen Langzang, ka omna Patuangte lak. Aw, Patuangte kiangah maw? Lungdam a ngei le, Topa'n thupha hong piaksak ta hen, a tanute, no. Khat om lai. Om lai maw? A khuam pangah a lai sai. Aw, tangval khat. အားလုံးမင်္ဂလာပါ။ မင်္ဂလာပါ။ ကျွန်တော်နာမည်က အောင်ဖေဖြစ်ပါတယ်။ အောင်ဖေ အောင်ဖေဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော် ချင်းပြည်နယ်တောင်ပိုင်းကနေ လာတာပါ။ အော် ဟုတ်ကဲ့။ ဆရာမ ရန်ကုန်က ဂေဟာဆရာမ ဆရာမ နွမ်ငိုင်လွမ်ဆီမှာ ကျွန်တော်နေပါတယ်။ အော် ဆရာမ နွမ်ငိုင်လွမ်။ နွမ်ငိုင်လွမ်။ ဆရာမလွမ်။ ဆရာမလွမ်။ အော် ဟုတ် ဟုတ် ဟုတ်။ ဆရာမောင်စိုင်းရဲ့ ဒီဘက်ကို ဘုရားကျောင်းလာတက်ဖို့ သူကဖိတ်ခေါ်တဲ့အတွက် ရန်ကုန်က ဆရာမောင်စိုင်းရဲ့ဖိတ်ကြားမှုကြောင့် လာခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်။ အော် ဟုတ်ကဲ့ ဟုတ်ကဲ့။ ကျေးဇူးပဲနော်။ ဘုရားရှင်ကောင်းချီးပေးပါစေ။ ကျွန်တော်အခု Charles မှာနေပါတယ်။ အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဒီအသင်းတော်မှာ ဒီလိုမျိုးနဲ့ လာရောက်ပါဝင်ခွင့်ပေးတဲ့အတွက် အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့နော်။ Hi na, ဆရာမလွမ် ဆရာမလွမ် i theihna le tua gen pen, ဆရာမလွမ် te kiang pan hi ung, ဆရာမောင်စိုင်း in ah hih munah na kikhawm in cih Zangkong panin hong gen ci mate. Hi na, i mission kizoppi hi tengah na en le uh cin ah, ဆရာမ Nuam Ngaih Luan a cih pen maw. Hei, tua pen hi na, amau te tawh a omkhawmte khual hong zin in ah hih mun ah kikhawm thei manin ah Topa tungah lungdamna ko hang ei. A tanu a tapate tuni a biakinn hong sik thak khempeuh Kha Siangtho in a nuntakna uh a thakin hong sik hen la maw. Malaysia gam leitangah note, no deih bangin kihawl hi lo in Topa in hong hawl ngiat hen la. Amen. Thupha suak nuntakna, thupha nasanna uh, kha thupha, lei thupha, van thupha, i Topa kiang panin ah na ngahna mun uh i Pa Pasian hong hisak ngiat ta hen. Lungdam hi hang. Tu-in ah a banin ah i pai ding a, church choir ahi zongin thuzaksakna a om leh thupha san hunte cih bangin ah a kizom in ah a samto hi ni. Khut beng khawm ziahziah ni. Halleluiah. I khangnote khutbetna pia lai ding hi hang. Amen. Ina, Topa min phatna nei khangnote, Topa in amah min a phat zo semsem ni thupha hong piaksak hen la. Khangno lai a ding nai lote zong Topa in pulpit tungah khangnopihte tawh, amen, Pasian min phat khawm in a ding khawm ngiat dingin ah Topa in tha hong guan ngiat ta hen. Khangno lai in ah Topa mah mitsuan in ah hun pia in ah i khangnopihte mah tawh kikhawl khawm te hi hang. Amen. Ina, Topa in hong piak cidamnate tungtawn panin ah i ngah thuphate simkhawm ding hi hang. Amen. I Topa tungah lungdam ko khawm ding hi hang. Ina, kal khat sung tawntung Topa tungah i lungdam kohna in ah i keng sumpite ahi zongin ah sawma khatte, anpalte, mission bawmte a kipanin ah Khazih aituam, antangpham a kipanin ah inn tungah i neih itna banzalte, piakkhiatte khempeuh apna nei ding hi manin ah hong donsak ding a kisehsa te a mai-ah hong pai hen la. Ina, tua sungah kigingsak ding worship team te, musician te a man hun lak nading Jesu min tawh kisasak hi hang. Takin ah maitai tak khia ding hi hang. Amen. Piakkhiatna pen Lai Siangtho sungah Topan bang ci hiam cih leh, lungdam koh biakpiakna kei tungah hong paipih un, note tungah thupha kong pia ding hi a ci i Topa hi hi. Amen. Tua ahih manin ah i keng khempeuh i lungdamna zahzah i sumpite khut sungah hum khawm in ah Topa tungah apna nei ni. Itna sangbel a hong it kote kong biakpa Pasian, kote hong nusia ngei lo in ah Topa, ka nop hun ka dah hun ah, ka haksat hun ah zong hong ompih in ah, ka lungdam hun ah zong hong lungdampih in ah Topa, nong piak damna, nopna, daihnate le nong piak thuphate hangin ka nuam uh hi. Nisim in ah sepna bawlna tungtawn panin ah ka ngah uh Topa, na thuphate sung panin ah nangma tungah kong lui kik uh a hoih pen Topa, piakkhiatna sumpite hi zongin ah Topa, sawma khatte, mission sumte a kipanin ah Topa, Khazih aituam anpalte, antangphamte le Topa, itna banzal ah piakkhiatna kimah thupha hong omsak ngiat ta in. Nangman Topa, na tate i sepna bawlnate ah Topa, na khutma teng kilangsak inla, na kammal om mah bangin ah Topa, amaute i sepna lo bang ahi Topa, company-te, ansaite le Topa, a sepna munte ah Topa, a leitang hong hoihsak ngiat ta in. A gah pha mahmah lenggui bangin ah Topa, na tate nuntaknate hong hisak ngiat ta in. Topa, a sumnakte uh thupha hong piaksak ta in. A ngah uh sumte Topa, zatui zaha le natna satna nget bangin a na thei guta buluhte hi zongin ah Topa, kauphete bang, o Topa, a tuamtuam dawimangpa nasepnate panin ah hong kepsak inla hong humbitsak ngiat ta in. Ko sungah om natna gilote hong hepkhiatsak inla, o siatnate le Topa, a hoih lonate khempeuh panin ah na tate hong hum inla hong dal ngiat ta in. Topa, ka ngahna sumnakte uh hong khan in, thupha hong piaksak in, hong pungsak ngiat ta in. Ka ngahsa uh sumte zong Topa, ka zekna uh ah Topa, zek cing ngiat ta hen. Topa, lungdam ung. Tuni-in ah Topa, pulpit siangtho parking tawh hong zemna tapa Pa Zo a zong hih mun panin ah thupha ka pia uh hi. A sepna bawlna Topa, nangman hong kepsak inla hong cingsak ngiat ta in. O Topa, a sumnakte thupha hong piaksak inla, a nuntakna sungah Topa, ama dingin ah Topa, kha thak kum thak le Topa, o a birthday hunte ah Topa, nangma hoihna tawh Topa hong tuam inla hong ompih ngiat ta in. A muh ngei nai lo thuphate a muhna hong hisak ngiat ta in. Na hehpihnate phatin Topa, piakkhiatna khempeuh na khutkuak man in suah apin Jesu min suangin thu kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei, piakkhiatna khempeuh Topa in ah ama hoihna i muh semsemna hi hen la, a piakhia mi khempeuhte tungah i ngah ngei loh, i san ngei loh Topa kiang panin ah Topa in a thakin thupha hong sangsak ta hen. Lungdam hi hang. Tu-in ah ka laisai tu-in ka cih leh bang um ngam kei zen veng ei, 11 sat ding hi lian in ah, siapa hun pia nuam hang a maw. Hi in tuni siapa sermon kawm ding zong hi in ah, i thei kha hi a guai. Tuni pen a birthday hi maw, kai ve maw. Tuni nipi ni tawh kituak lian hi in ah, happy birthday siapa ci khawm ni. Khat, nih, thum. Happy birthday siapa. Amen. Kum thak thupha Topa in ah hong zatsak sanate hangin ah i Pasian min i phat a, kum thak sungah Topa in ompihna thak, tonpihna thak, sathau nilhna thak a thuk zaw in hong ngahsak lai ngiat ta hen. Hong cidamsak ding, hong thahatsak ding, Topa in hong pungsak lai ding, khangsak lai ding, tanu tapa tampi hong pia lai ding. Thupha kipai ziazia ta hi. Tua hi in ah tuzan zong Pa Sum Khai a natna in na pha kik ahih manin ah amah a birthday tawh tua tengah zingsang khuavak ma na tai dan hi in ah, mate deng in ah lai khat na et kha ka leh tua tengah siapa in zan thapai na buaipih in ah cih khat hi manin ah Topa in tawldamna, thahatna thak, ompihna thak hong guatsak hen la. Halleluiah. No suah semsem ding kum 30 gual hi maw, kai ve maw. In i siapa pen kum 30 pha pan hi ei. No suak na sau na. A mel i et ciang a i cihna hi ve maw. I mel i et ciang kum 30, kum 40 te gen lo ding 30. Tua ahih manin ah nakpi takin ah lungdam ni hang. Nuam mahmah hang ei, amah tuni a i genna in ah nipi ni tawh zong hong kituak ahih manin deng ciangin ah a na taih nuamte in ah, kei tung hong gen un la. Amah tung hi lo, kei tung gen un la pai khawm ni. Tua hi le. Amah tung na gen leh pai ziau ding na hi tua. Kei tung gen un la, tua ciangin pai khawm ni ti mate. Lungdam hang ei leh, eite laizangah nang sem a hong ompih Topa Kha Siangtho in ah hong pholak lai ding, hong gen lai ding, ama thu a kammalte, ama ompihnate a thakin i muakna kawm in ah i siapa tawh i zong ama hun pia khawm in ah i vekpi in khut beng khawm ziahziah in ah muak khawm ni ei guai. Amen, amen. I dawn Kha Siangtho in ah tuni mimal khat kim hong lawng kim ta hen. I dawn Kha Siangtho in mimal khat kim hong khoih kim ta hen. A dahte hong hehnem ta hen. Lamet bei mite lametna thak hong guan ta hen. Upna neu mite upna hong behlap ta hen. Giautang mite lawp mahmahna hong guan ta hen. Khatvei tua Kha Siangtho pahtawi khawm ni ei guai. Halleluiah, halleluiah, khut beng ziahziah. Oh, Kha Siangtho nangmah kong pahtawi uh hi tu zingsangin. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lai sung pan hong kikhawmte a dingin ah Shalom panpan khawm ni ei, khat, nih, thum. Shalom. Thum vei li pia lian ni ei, lai sungah te na kidawh vo, Topa kiang pan daihna nopna zo tuang tung ding hi ei. Khat, nih, thum. Shalom. Khatvei lai. Shalom. I Topa in daihna nopna suahtakna kha lungsim pumpi damna lai sung pan hong kikhawm mimal khat kim tawh hong piaksak ta hen. Khai le ei a dingin pulak khawm lai ni ei, khat, nih, thum. Shalom. A ngaih zaw lai in. Shalom. A ngaih mahmah in. Shalom. Shalom nopna. Sia Lian Bawi birthday a nang le na innkuan sung tung ta in na kici un la. High five na kipia vo leh. Na nung na mai-a te kiangah. Ka lai sai. I Topa nopna a kisam dente hi hang. Halleluiah. Zingsang simin kisam hang a. Sian kicing a kisam dente hi hang. Halleluiah. Zani thungen hong paiten zakhat hing mate. Sian kicing i mite sungah Topa in hong zatsak mahmah la lamah maw taw. Ina Kawl la a sakna khat ka na etkhak leh sian kicing kici ahih ciangah a min ngaihsunsun in ah, aw, Jesu kicing i cihcih pen hih pen hi mawk lo hiam? Halleluiah. Mangpau Kawlpau in a khia ding hi lehang hamsa si e le hih Zopau kicing khian si ei maw, a phuakte zong siam taktak ei ci-in ah sian kicing min in zani kei pen tha hong dim mahmah hi. Halleluiah. Na min mite in a lawh tak ciang thupha ngah ta hen. Halleluiah. Na min mite in mang hong mat tak ciangin ah thupha ngah ding ci-in ki-um ngiat ta hen. Halleluiah. Kipsak ziazia ding ei guai. Halleluiah, halleluiah. Zomite in mangsia khawng nei zanzan in ah, huapa ka muh ciang, huanu ka muh tak ciangin ka mang hoih lo in ah lawhsam thei veng aw khawng peuh ci. A min tung khawng a kingasak in ah, tunin Pasian tanu Pasian tapa i nak a leh mang hoih hi khin zo ta hi. Halleluiah. Hua nu mu kaite, hua pa mu kaite, tuni pen ka daupai ding, ka lawhcing ding hi ci-in ah mite in ah na min a kilawhna mun ah thupha sang ta hen. Nau i ap tak ciang a min kilawhna mun ah thupha om ta hen ci hi hang. Amen. Kei zong ka min pen Dal Pa mawk ahih ciangah ka neu lai-a ka sangkahna lo ngam pha lo, deih lo hi nawn ahi ve. Dal cih pen upa min sa lua. Hih pen bel Pa Dal khawng kici le a kilawm, mate, Pu Dal khawng kici le a kilawm hi na. Kei naupang a moi mikmek a mel hoih mahmah, mate. Khat i mai min mah Dal Pa ding pen nuamsa lo e ka lawh ding. A yang damdam khang cingto, pi cingto semsem ka om tak ciangin ah, kei pen ka pu min a puak ahih manin ah angtang phadiak hi. Halleluiah. I min khawng a zahpih lo dingin angtang thei ni, Topa'n thupha hong pia ta hen. Ei hihna, i sam khawng, i lu khawng, i nak khawng, mate, i talkol viuveu khawng a angtangpih thei ding Topa'n a tate thupha hong pia hen. Pasian hong bawl dan hi mawk hi ven. Halleluiah. Tua hi tak ciangah i vekpi a nung pen pa mai pen dong, Topa hong bawl dan a lungkim ngiat ding. Amen. Thupha kong tampipi, lianpipi a honna hi ngiat hi. Ei hihna lungkim thei lo, lungdam thei lo cih pen, thupha hong pia ding pan hamsa sa hi. Ama hong bawl danin i lungkim lelna pen Topa'n i thupha ding. Halleluiah. Hong bawlpa bawl bang i lungkimna pen a maipha i ngahna zong hi pah hi. Halleluiah. Tu zingsang sianhoih nun lang makaih in ah na maipha mu nuamin nau bang kap ing. Halleluiah. I khitui luannate pen khasiat manin Topa hih banga nong bawl lawmlawm ci-a khasiatna khituite hi kei hen la. Halleluiah. Nong bawl danin lungkim ing, lungdam ing, na maipha nong piak nak le a dang kisap nei keng ci-a khitui luanga Topa maipha a dangtak thei ni Topa thupha hong pia ta hen. Kha sungah a dangtak mite, kha sungah zawngkhal a kisam mite thupha ngah mi ahi ci. Halleluiah. I dangtak pen Topa ompihna hi ta hen. I dangtak pen Topa hong lawnna khawng hi ta hen. Aw Topa, ken tua bek tawh ka kha gilvah zo kenteh. Tua nong lawnna bek tawh kei lungkim zo nai keng. Hong lawng lai in, hong dim lai in cihna dangtakna, lunggulhna Topa'n tuni pi ni-in a thakin ah hong tungsak ta hen. Tua bang mite pen thupha ngah mi kici hi. Halleluiah. Thupha ngah mi ka hi hi ci khawm ne, khat, nih, thum. Thupha ngah mi ka hi, Pasian tanu tapa ka hi hi. Pasian tapa ka hi hi. Pasian kamciamte kei tawh kisai hi. Pasian kamciamte kei tawh kisai hi. Pasian innkuan sung mi ka hi hi. Pasian innkuan sung mi ka hi hi. Halleluiah. Khat na ci lai sin aw, tuni-a ka lungsim hong suak peuhmah. Pasian mizatpa, Pasian mizatnu ka hi ci khawm o. Khat, nih, thum. Pasian mizatpa ka hi hi. Halleluiah. Upna tawh khatvei lai. Pasian mizatpa ka hi hi. Khatvei lai. Pasian mizatpa ka hi hi. Halleluiah. Nang hangin gilkialte a gilvah ta hen. Nang hangin lamet bei mite lametna thak ngah ta hen. A maitai zo lote nang hangin maitai zo ta hen. Pasian zatnu, Pasian zatpa hi mawk hi teh. Halleluiah. Pulpit tungah maih a tawite bek Pasian zat hi zenzen lo a, tunin i vekpi-a Pasian zatte hi hang. Halleluiah. Na zatnopte ka ngaihsutin thupi-in a lamdang. A pil zatam, a siam zatam, lai-ah kei nong zang maw? Mihing mai-ah simmawh huaite nang in na nial ngei lo. A niam a sang a zang thei Pasian hi. Khatvei lai. Na zatnopte a hoih pente hi lo, na tonpihte, na tonpihte a siam pente hi lo, a hat lo le, a hat lo le tualniam pente a zang thei Pasian in. Aw kei bang lel a hong zang hi zaw e. Tua Topa khutbetna pen hi. Halleluiah, halleluiah. Hih la pen nang a ding lian hi ta hen. Na zatnopte nang ka ngaihsun thupi in a lamdang cih tak ciang midangte na mitkha koih loin nang tektek a kimu thei dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. I Topa'n a zatnopte a siam pente hi lo hi, a hoih pente hi lo hi. I Topa'n a kiphalte zang hi. Halleluiah. Tuni in ah i pawlpi buppi Topa'n hong zangin, ZCA pawlpi buppi Topa'n hong zangin, Cing lopi tak lopi a i ki-apna, i sepkhiatna, i piakkhiatnate, i thungetnate Topa in hong dawngin, dena Sia David hong gen mah bang tu zingsang mah bang zong Pakha in suahtakna ngah hi. Halleluiah. Pakha in kikhawm hia le tuni? Hong kikhawm lo mate. Ka lai se Pakha. Pakha khat pen kikhawm. Topa in thupha hong pia ta hen. I pawlpi ah Pakhaite pen maimai lo hi mawk ahi ve. Tu zingsang Pakha, i Pakha khat pen tu zingsang nai 4 khawng in a Nu Lian a lawmnu hong hopih mawk ahih ciangin, nung lamah pulpit pan zong awng ziahziah mate, gualzawhna la hang. Amah pen nasem dingin na pai in ah, nasem dingin pai. Nitak nai 8 a kuan pen zingsang nai 3 khawng a khawl hi in ah, inn a ciah pen a innkuanpihte zong phawk lo, amah theuh tak ciangin amah kongkhak gei-ah na tuk maw, na tuk in na tautau, na kilumlet, na kipeipei in ah, tu zingsang ka phone pai, ka delh phei leh lap lo, la man lo, a min ka et leh Peter pa ci-a ken sep in ah, Peter pa pen nih nei ka hih ciangin, a khat pen hiah ka lawmnu sanggamte khat hi in ah, Cheras Via lamah, zingsang lam nai 4 hong sam cih mawk, bang hi peuhmah mawk ding ahi a ci in ah, ka khawl leh ka phone sung nam lo lailai. Ka phone sung man lo tak ciangin, koi bangmah zong thun pak dih ni ci in ah, phone sung ka thun a leh ka hopih tak ciangin, kei ngaihsutna Cheras Via, sorry, Cherry Apartment lam pana phone pai hi ding a lamen in ah ka set leh, Cahaya pan na hi maw. Aw sia, i musuak ngel ding hi ven a, yang Peter pa hong tun kik ahih ciangin tua phone set hi veng hong cih ciangin, ken nidang a bangmah zong in ah, Pasian hotkhiatsa khat bang hang in ah, khaninte ahi zong huih lak, khaninte ahi zong in ah buaisak thei hiam, bang hang buaisak mawk ding hiam? Tua dan a tuah leh hong samsin vua ci. Khatvei Sia David tawh ko ka va pai vua thu ngetsak in ah, hih bang ahi kik peuhmah leh hong sam un ci. Aman man hong khak ahih ciangin, hong sam un. Mi bang in ah, Pasian mizatte bangin power nei cih dan zong hi tuan khang. Ahi zongin i Pasian muang hi hang ci. Halleluiah. Hong sam, za nuam vet lo ing hih pen. Khanin nawngkaisak cih pen hi thei lo. Hong sam un ci in ah, tua tak tak kei zong tu zingsang in ah, aw, hong pai ning ei. Thu na ngen khol lo, thu na ngen ngen o ci in ah, kisil samsam. Kisil samsam in ah puan teng laih. Tua khit tak ciangin, lawmnu'n kua hiam ci in ah, Peter pa hi vaw, tun kik ci vaw ci in ah, va pai mai ning ei ci in ah, kithawi mengmeng in ah, deihtak a pai phei. Cycle tungah Topa tawh kizom in ah, highway ah pai phei in ah, mi emergency ah i huh ding i tai tak ciangin, damtak a kipai nuangnuang lo ven maw, kinawh tai tak a kipai tua mang mah. Cycle nih, kei khat in mawtaw in makhelh sawm, ken la makhelh sawm ka nih vua. Ki-um kei in ah, zingsang mawtaw tawm ta buang in ah mawtaw lampi awn cih tak a awng deihtak hawl phei. Hi in ah, kei cycle 80 val a hawl ngei khol lo ka hi ve. 80 val pen lauhuai ci a, kei ciaptehna hi in ah, 80 val a hawl lo, tu zingsang bel bangzah tung hiam zong thei khang mate. Deihtak a hawl a hawl phei mai, halleluiah, Topa ci in ah, Topa tawh kizom a va tung phei in ah, Pakhai pen ka tun lian leh na kipei, kitolh gawp e amah le amah a, kongkhak lamah a zot nop tawh tal gawp e, tal le hat peuhmah in ah, ahi lamah a tal nop tawh mah tawh, bang ci mawk nei a, Pakhai ci a man lang dawng het lo in ah, ko amau ompih Nu Lam a cih khat mate, a lawmpa Heileite hi in ah maw, amah bel kua khua lian hiam tel lian keng in ah, amah tawh, amau teng tawh, a tanu khat le Nu Lian na tho, Peter na kisil lai maw, tua tawh thu ngetsak in ah, bang bai zong thu ngen ni ei ci in ah, thu ka ngetsak uh tak ciangin ah, a mai khawng phuai kei in mate, aman a mai dan khat in ah, kei zong lamdang sa sim peuhmah in ah, Pasian tapa buaisak mate, hi in ah, huih lak khanin vangliatna a neite Jesu min tawh tuni in ah khahkhia un mate. Koih nawn kei un, nawngkaisak kei un. Hi in ah, ci le sa tawh zong ka heh suak sim e. Lam khat ah in, dak khawng khawng gawp in ah, ka uh le amah hong kitolh kei pen hong dai vat in ah, khuaphawk ve luang om hong ihmu e maw. Aw, dai phot ni le tua hi leh ci in ah, ko tu hi ciat in ah, a vai teng kidong e, nai bangzah kuan, nai bangzah hong ciah hi a, nong ciah thei lo maw? Kua tawh hong ciah thei lo, a nasepna pen serious hi in ah, aman bel hong ciah limlim ning a cih mah hi ci, Nu Lian in maw, hong ciah tak ciangin ah, tua bangin ah na om in ah, hong khanlawh, hong phawk deuh tak cianga ka phot uh leh amah a tha na om lo maw, a tha na om lo. A dena kipei ziahziah pen zawm citaka zawm e. A bang ci dan ahi a, khua la phawk cia bang hang ding zo lo na hia, ding o, Lai Siangtho sim ding. Vekpi in Lai Siangtho sim ding, Pakai ding deuh ci leh ding zo pak vet lo ve, a mit gim. A nu lian in ah hih bang ahih tak ciang amah gim peuhmah. A suahtak khit ciang zong maw, gim peuhmah zel ci-in ah, tua teng tawh Topan khua phawk ta, dena thupiang teng na thei hia, dena na thei hia ci leh, ka theih om kei sia, ka theih om ken, ka theih bel ka nasepna pan cian Grab la in ah sum pia, Grab hawlpa sum pia in ah tua teng thei ing in ah, inn nuai pana ka naseppih luite hi inteh ci-in ah, Indonesia ten dan tang pasal khat le numei khat in, pai o, o, i kimuh theih lungdam huai ing ci-in ah, an ne ni hong ci-in ah hong zawn uh ci. Kei ut lo ci a man. Ut lo. Ah, phamawh kei na ne vo ka cih leh hong man uh in ah, hong kai gawp uh in ah, tua kam khong hong humsak uh in ah, puandan tawh hong gak cipsak uh ci e maw. Hong talkaih gawp uh ci e. Hong talkaih ci ciang a dena kipei dan tawh hong kibang lo kei e maw. Hi in ah, mi a luptak ciang i kaih dada dan a maw tawh. Hi in ah, nu lian hopih lai-a bel pai loh theih loh ding a, a om a, a malmel kithei lo, mau ziahziah ciang maw. Hi in ah pau haksa sa, a mal suak thei lo in ah, ka pau thei kei ci, Pakai in ama theihna maw. Tua teng hi ka theih ci, mate. Hi in ah mawk peuhmah ci in ah, nung lamah zong tua hong gen ngei mate, hong gen ngei khat om in ah maw. Tua dan in ah nungak khat le tangval khat ci khat hong gen maw. Hi in ah tua ten hong to ci lai ve maw, nungak hong gen khat a pen na siate uh sam in ci vial dan ahi ve. Hi in ah tua ngah ko sia sia tua, tua bang ahi peuhmah leh sun maw zan maw ci lo, hong khawl, hong sam, hong pai ding ci hi in ah, tu zingsang pen ei zong i cih sawt pian ta i ciang hong khawl ci un bel peuhmah ten ci pian mate. A yang kisil in ah thu ngen pai phei in ah. Khat veivei i lawp laitak hong nuam in mate. I feel loh laitak a bel thakhat thu a thangah ding baih vet lo e maw. A yang a kisil kawmkawm a Topa tawh kizom in damtak a khedap bulh. Hi in ah biakinn pai suak ding cih khat ngaihsutna tawh hi in ah. Aw, tua dihtak pai phei, cycle nasia taka hawl. Lan, ei zong tua Jesu a dinga lante ahi lo hiam tu zingsang pen cih ka ngaihsutna maw. Cycle hat cih taka hat a hawl phei, kamtuam pau phei. Topa pai o leh pai ni ei, honkhia ding. Bang hang a kimawk matcip thei hiam mate. Hi in ah pai phei in ah, Pakai in khanlawh tak ciang a tua teng hong gen in ah, tua hi leh ding to o. Satan nial un. Na nial uh leh no kiang pan pusuak taikhia ding a, Pasian naih un. Na naih uh leh aman zong hong naih ding hi ci hi. Halleluiah. Pakai kan kong nialsak a, nang na naih kul hi. Nang na nial kul hi. Na kam tektek tawh Satan ka kiang pan pusuak khia na cih kul hi. Jesu zong a gilkial laitak lian in ah, Pasian Tapa na hih takpi leh hih suangte an lum suaksak inla ne in. A gilkial laitakin ah Satan khem hi. Ahi zong, Satan aw, ka kiang pan kihemkhia in, Pasian kammal in hih bangin ci hi. Mihingte nuntakna in an le tui bek hi lo a, Pasian kammal thutak tawh nungta hi ci-in, ci-in ah tha ka pia hi. Halleluiah. An hong taih ning a cih ciang bang hang a nang hih Indonesia te khat leltak i an taih ip lah lai zang ding. Duh keng no an taih tawh kei a nungta hi keng, ka Pasian hong vak hi, tu ban sian na ci-in cin vaikhak ka ve. Halleluiah. Bia khawng thawlkhat khawng hong kithun phei in ah, i naseppih mate Kawlte khawng, tum lo mite khawng hi ah, ei sum bei kei ta cin birthday khawng ah mal phei ziau kha, i theih loh kal ah tuate tungtawnin zong khan nin in na hong sem hi. Zu khawng i suai kikna khawng zong, zu suaina i cih pen zu sungah zong vangliatna khat om in ah, tua vangliatnate a uk hi. Tua vangliatna tawh hong kimancip hi. Tua hi tak ciang tua i suahtak theihna ding i nial kul hi. Nangmah man na nial in cin ka vaikhak hi. Tu zingsang i Lai Siangtho sim ding, Siamah Cing Nu in ah Bible study hong piak pen simkhawm in. Tua khit tak ciangin ah Kolosa a lian 2 a neu 13, 14, 15 sim ngiat ding ci-in ah simpih in ah. Aman huih lak a ukte le vangliatna a nei khempeuh, vangliatna a nei khempeuh sungah Malaysia dawi, Indonesia dawi, a thetlan, a auhlan, bum le ai khempeuh a kihelsa hi. Jesu in hong zawhpih khin ta hi ka ci uh hi. Halleluiah. hong zawhpih ahih manin nial ding hong ci hi ci-in ah hoihtak ka na gen hi. Marku, Luka, Johan te sungah Jesu thu kigen a, Paul u in ah Kolosa hong at in ah, Paul u pen Damaska khuagei ah Jesu in ah Kha Siangtho in kap pa hi. Nang kua na hiam ci-in Paul a dot tak ciang, na bawlsiat Jesu ka hi hi ci hi. Paul in a bawlsiat bel thu-um mite hi a, Pasian mite hi a, ahi hang na bawlsiat Jesu ka hi ci hi. Halleluiah. Pa Khai aw, tuni-in nang pen Pasian mi na hih man bang hangin ah hih khaninte in ah Jesu bawlsia thei ding hiam? Nang Pasian mi hi teh nial in ka ci hi. Halleluiah. Paul u in ah Jesu nungzui ngei lo napi-in Kolosa hong at tak ciangin ah singlamteh thu tel lua ahih manin, sisan vangliatna thu tel lua mahmah ahih manin, khanin kha gilote tungah gualzawhna thusim tel lua ahih manin, Kolosa a lian 2 a neu 13, 14, 15na sungah, amah in eite adingah a hoih lo i mawhna a kiciaptehna khempeuh singlamteh tungah hong phiatkhiatsak a, halleluiah. Tuate khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak ta hi. A nuai-ah amah in huih lak a uk vangliatna a nei khempeuhte singlamteh tungah ci, halleluiah, Paul u in ah zo gawp khin a, galmante a salmatte a kaih bangin mi khempeuh muhin, Malite, Sente a kipan leitung buppi muhin, Jesu in huih lak khaninte vangliatna a nei khempeuhte a zawhna singlamteh tungah a man lak khin ta. Halleluiah. Pa Khai, bang hangin ah Jesu in ah nial un hong ci hiam cih leh, bang hangin Paul u in ah Kolosa sungah ahih kei leh James sung khawngah nial un hong ci hiam cih leh, Jesu in a man zo khin ahih manin ei nial ding hong ci ka ci. Halleluiah. Tuni Paul mite a neu pen, pa lian pen, dong nute pate, Satan a limlim i kam tawh pulak khia ngiat a nialna tawh a nawl khin thei ding a tate Topa'n thupha hong pia ta hen. Jesu Khazih pen i lungtangah i up takpina tawh a sisan manphan ka mawhna khempeuh hong sawp siang hi, hong maisak hi. Kei pen a hoih lopi mah a tapa Pilate in hong et tak ciang midikin hong mu ta hi, mi siangtho in hong mu ta hi, a innkuanpih dingin hong teel ta hi, a gamluah dingah hong teel ta hi, ci-in ah i lungtang tawngah i up ta, i up tak ciangin Pasian tawh kipawl thei. Mimawh kim lai, a kihuai mahmah kim lai, a siangtho penpen Pasian tawh kipawl thei hi ci. Roma lian 10 a neu 10na sungah, sorry, Johan a lian 10 a neu 10na sungah, sorry, Rom hi zaw hia. Hong sim pak ning aw. Tuni tu zingsang tua kammal zong na pulak ing ama tungah, a hangin ah ei hong suaktasak pen Pasian kammal hi. Halleluiah. Jesu om nawn lo ahih manin a kammal in eite hong suaktasak hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Ka kammal note kiang kong khak ding a, tua kammalte note hong damsak ding hi. Kei pen note hong damsak Topa ka hi hi, ci pian Paikhiatna a lian 15 a neu 26na sungah. Tuni i thulu ding zong, kei pen Topa note hong damsak pa ka hi hi. Halleluiah. Roma lian 10 a neu 10na simkhawm pak dih ni. I vekpi in a lem theite in lem ni na. Roma lian 10 a neu 10na. Gupkhiatna i ngahna hi napi in ahi zongin ah a dang tampi tak tawh kisai ahihna gen nuam hi hang. I vekpi in simkhawm ni leh, khat, nih, thum. Bang hang hiam cih leh i lungsimah i uptakna hangin Pasian tawh kipawl theihna kingah a, i kamin i genna hangin hotkhiatna kingah ahi hi. Halleluiah. Hih lai munah i lungsim cih pen heart hi, lungtang hi. Nidangin zong tam veipi gen khin hang, mate pulpit pan. Kam bek tawh pulak ziau a gen manah lungtang na gen hi, Pasian kammal in. I lungtang tawh i uptakpina tawh bangci, a mawhpi mah Pasian tawh bangci, kipawl. A lamdangpi hi ei tua. Thukham na zuih zawh kimtak ciang Pasian tawh kipawl cih Lai Siangtho sungah om lo a, na lungsim, na lungtang tawng taktak pan Jesu nang tang dingin si, nang tang dingin aman thuak, na mawhlawh khempeuh aman tawi, na mawhna mai ta, a sisan hangin nang pen siangtho ta, diktang ta cih na kam tawh na gen ciang hi masa loin bangci, na lungtang tawh na up khit lian ciang bangci, a siangtho pen Pasian le a kihhuai penpen mite kipawl thei ci. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. A lamdang hi ei guai hi. 2025, 24 sungah the Job miracle. Jesu itna thu, singlamteh thu, sisan vangliatna thu a um zo taktak nai lote Topan 2024 i up taktak kum hong hisak ta hen. Na up takpi le Pasian tawh na kipawl kum suak ahi ve. Halleluiah. Nang hi sing lo tak lo kisa in ah, kihhuai kisa, na beh na phung, na u na nau lakah zong ta nawn mel lo. Mite zong hong pampaih, hong hopih dia zong tuat nawn lo. Na nawm luite zong hong kimuhmawh bawl mai thei tak. Hong it hong ngai pente zong hong kimuhmawh bawl mai thei tak. Ahi zong na lungtangah Jesu kei tang dingin si takpi hi. Jesu sisan manpha ka mawhna khempeuh a mai nading hi. Tawntung nuntakna ka ngah theih nading hi. Kei tang dingin singlamteh tawh amah hong si hi. Ka mawhna khempeuh, hell khuk hong puak ding mawhna khempeuh Jesu in kei tung pan lakhia in. Halleluiah. Isaiah lian 53 a neu 6na, Topa in eite khempeuh mawhnate ama tungah suan ci ngiat hi. Halleluiah. Ka mawhna maisak nuam ka hih tak ciangah keimah man lakhia a suan hi lo a, Topa in nang le kei mawhna, luahsuk mawhna, hell hong tungsak ding mawhna pen Pasian khut tektekin nang tung pan kei tung pan lakhia in ah, kua tungah suan hiam cih leh Jesu Khazih tungah suan khin ta hi. Halleluiah. Samsiatna pu le pa khang panin khanggui kizom, khansihnate a kipanin a diakin ah i luahsuk mawhna, hell khuk hong tungsak ding a muh pen, case pen Topa khut tektekin lakhia. Aman ka mawhnate lakhia zo. Halleluiah. A min siang phat un. A min siang phat un. Aman ka mawhna teng lakhia zo. Halleluiah, ci-in phat un. Halleluiah. Kei zong hih la ka neu tungah ka saksak, Sunday school ah hong kihilh in, kikhawmin ka sak baba hi napi in, kum 19 ka phak ciang ken a taka tel pan thei pan. 2024 kum a thei nai lo i om a leh ka birthday present in Jesu min tawh kong pia hi. Halleluiah. Sia Lian Bawn zong tel thei leh nang a ding zong Topan hong telsak thei. Halleluiah. Aman ka mawhna teng lakhia zo sasa napi in ah lungtangah ki-um lo thei ahi, sanggam u le naute. Kam ngol pipi in kek baba napi in a lungtangah um taktak lo man suakta lo pah hi. Pasian tawh a kipawl lam tel lo hi. Aman ka mawhna teng lakhia takpi in kua tungah suan? Jesu Khazih tungah suan hi. Jesu in singlamteh tawh kilhcip in beisak khin ta, phiat khin ta hi. Halleluiah. Bei ta cihte om nawn lo hi. Nang tungah la om nawn lo a, kei tungah la om nawn lo a, Jesu tungah la om nawn lo a, singlamteh tungah bei khin ta. Halleluiah. Jesu si-in kivui in ni thum ni-in tho kik hi. Kei hong um mite a sih hangin, Covid in a thah hangin, cancer in a thah hangin, thautang in a thah hangin, tsunami te in a thah hangin, natna khat in a thah hangin, kei hong um mite a sih hangin a nungta tawntung ding i Topa in hong ci hi. Halleluiah. I uppa pen a nungta tawntung pa hi. Pa taklamah tun nang le kei a dingin, ama mite a dingin, i thanem tak ciangin, i lungkiat tak ciangin, lungkia lo a upna i neih theih kik nadingin Pa taklamah tuni dong siampi lian pen hong sepsak Jesu a neite hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Aman ka mawhna teng lakhia zo. A lakkhiat takpina na lungtangah, na lungtangah na up takpi tak ciang, nang tungah mawhna om nawn lopi. Hell khuk hong tungsak ding a muh om nawn lopi. Falam ah thong a kia sanggamte khat, lutat muh hanga thong a kia sanggamte khat, khutkhelhna hanga zukham sula a muh buaipih ngei hi. Ama thong kikoihna pen khutkhial kha muh ahih manin, mithat muh ahih manin ah thongah a tan loh phamawh hi. Thongah a suahtak theih nading bang kisam hi ta guai? A muh pen a bei kul hi. A muh a bei matan pen thongah a kiat kul hi. Nang le kei pen hell khuk i tun ding pen na zu dawn man hi masa kei, na phekap man hi masa kei. Vantung i tun ding zong tua bangmah in na zu dawn loh man, ka zu dawn loh man zong hi tuan kei. Thukham nambat 10 a vekpi a ka zuih zawh man zong hi tuan kei. Tawntung nuntakna ka ngah theih nading bang ka hih tam cin Jesu sengkhaw vial uh a, hoih a kisa mahmah, hi a kisa mahmah, smart a kisa mahmah ten na nu na pa zahtakin na vengte na deih ngawh ken cihte na thei hiam? Na zui hiam? Ka neu tung peka ka theihsa hi, ka zuihsa hi ci hi. Ahi zongin tua hi leh na khat na kisam lai hi. Na neihsa khempeuh zuak inla mizawngte tungah pia in. Tua khit tak ciang vantung ah sumhau na suak ding hi. Tawntung nuntakna na ngah ding hi. A cih tak ciangin gelkhia in paikhia a, mihau khat vantung gam a tun sangin ah phimbil vang sungah kaloh khum leng baih zaw ding hi. Nungzuite in tua zak tak ciang, Topa, tua hi leh vantung gam kua tung zo mawk ding hiam ci uh hi. Tukum a i thubulphuh mate guai, mihingte a dingin piang zo lo mah ding hi. Halleluiah. Ute naute, pianthakna i cih pen ei kipianthaksak tawm tawh ngah zo lo ding hi. Topa in a thakin hopih ta hen. Ei coat silh ciangah biakinn pai luanluan tawh pianthakna, gupngahna, gupngah kitelna, sihkhamuanna, lungkimna, ken nei kitel, teci panna cih kisa zo lo kha ding hi a taktakin. A kitel teci panna na neih nading pen Jesu khutma kisam hi. Halleluiah. Topa khutma kisam hi. Halleluiah. Na muh khempeuh hell khuk na tun nading, a muh khempeuh a bei nadingin Pa Pasian mahmah in Isaiah a lian 53 a neu 6na ah, Topa in eite khempeuh mawhnate nangma tung pan, keima tung pan lakhia in a Tapa Jesu tungah suan hi. Na mawhna a lakhia pen na tanaute hong deihsak mahmahte hi lo hi. Pasian vanglian khut hi. A muang zo um zo ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Pasian in dik a cihte kuan mawh ci thei ding hiam? Pasian in a lakkhiatsa kuan a lu tungah suan kik thei mawk ding hiam? Satan Lai Siangtho a bel nang mimawh hi teh, nang mikhial hi teh, nang pen cing kei teh, dik kei teh, tang kei teh. Pakhai aw, Satan in ama Lai Siangtho teng lem a nang hong kawkkawk dingin ah, nang bel Jesu mahmah, Satan aw, ka kiang pan paikhia, pusuakkhia in. Pasian kammal in hih bangin ci hi. Mihingte nuntakna an le tui bek hi lo a, Pasian kam pana pusuak Pasian kammalte tawh nungta hi. Halleluiah. Nuntak tawntungna i ngahna pen i Topa kammal hi. Topa in a thakin telsiamsak ta hen. Tua kammal i lungtangah i up tak ciang, a kammal neipa tawh kilawm lopi-in kipawl thei, diktanna a ngah thei bek hi hang, ute naute. Tunin diktanna ngahna taktak i cih nungkum lam Bible study i pia ziahziah hi lai mun pan. Sunglam vunatna man taktak i cih pen, Judah mi sit i cihte pen a pualam vunat lelnate hi lo in ah, Jesu Khazih i up tak ciangin ah, sunglam vunatna hi a Kha Siangtho tawh ama a i hihna hong ciamteh hi. I lungtang tawh Jesu kei a ding hi takpi ei, a sisan manpha kei a ding ka mawhmai nadingin, hell khuk ka tun nading a muh khempeuh a lakhia pen ama sisan hi ei, a sawp siang pen ama sisan hi ei ci-in i up i san tak ciangin, Pasian tawh a kipawl thei, gupngah a kitel. Halleluiah. A muanhuai, a mual thei lo, a mial ngei lo khutma pawn tawh kigelh zo ta. Halleluiah. Ei septawm mahmah hi gupkhiatna thu ah. Singlamteh tungah zong i mawhna khempeuh a pua Jesu hi a, i mawhna khempeuh a puak theih nadingin nang le kei tung pan a lakhia pen Pasian khut hi a. Halleluiah. Pasian khut hi, ute naute. Pasian khut in na mawhna khempeuh lakhia in Jesu tungah suan a, Jesu tungah kisuan a men Jesu a sih loh phamawh hi. Pa aw, hih ka thuak ding hai tawh ahi thei ding ahih leh hong kipelhsak ta peuh in aw. Gethsemane huan ah thu gen hi. Nang le kei mawhna a puapa singlamteh tungah si kei leh gupkhiatna i ngah nading, ken nei kitel teci panna cih la i sak theih nadingin, aman ka mawhna teng puakhia zo, lakhia khin zo i cih nadingin, nidangin gamlapi ah ka om ngei hangin tun Jesu sisan hangin Pasian kiang tung zo, Jesu singlamteh hangin khualmi hi nawn lo, Pasian innkuanpih khat ka hi ta cih laisak theih nadingin Jesu in a thuak loh phamawh ahih manin a thungetna Pa Pasian dawng lo hi. I Topa in minthanna ngah ta hen. Ahi thei ding ahih leh hong kipelhsak ta peuh in. Ahi zong keima deih bang hi lo, nangma deih bang hi ta hen. Halleluiah. Jesu singlamteh tungah nang le kei mawhna khempeuh pua-in a sih ding pen a taktakin nang le kei i request hi zenzen lopi. Nang le kei i ngetna tawh hong pai zong hi lopi. I cihtaka hong it hong mangngilh thei lo, a lungtang sungah nang le kei hong koih, hong bawlpa lungtang sung pan ei mang thei lo i hih maninah, hong it luat maninah a tapa Jesu singlamteh tawh hong sisak hi. Halleluiah. Nang it zawhna, kei it zawhnate le kei thunget zawhnate kinga hi loin i Topa itna tung bekah kinga hi. Halleluiah. Ko hong huh ding kisam lua mahmah ka hi uh teh, hong gum ding kisam lua mahmah ka hi uh teh, na tapa neihsun nong sawl kei takin ci-inah i thunget manah a tapa hong pai hi lo a, Pasian kua hiam, hong gum ding kua hiam cih nangawn i tel loh laitakin leipian ma pekin nang le kei a dingin tua tuuno kiseh khin ta hi. Halleluiah. Topa in leipian ma peka a seh tuuno sisan manpha lo tawh i Topa lungkim zo lo hi. Si kibawl lo in mawh kimaisakna om lo hi. Upna lo tawh kuaman Pasian lungkimsak zo lo hi ci hi. Nang um banga na up, Roma lian 10 a neu 10na sungah upna lo tawh kuaman Pasian lungkimsak zo lo ahih leh lungtangah up takpina tawh Pasian tawh kipawl theihna cih pen bang hi mawk ding? Up i cih bel i vekpi-ah um ngeingai tek hanga, pawlpi khempeuh um tek hanga, Pasian na upna ci leng a um lo kiom lo dinga, ahi zongin na mawhna khempeuh Jesu in puakhia takpi a, singlamteh tawh kilhcipin beisak khin takpi a, nang pen a kilawm lopin Jesu pai le dong hong kiat tak ciang midik, mi siangtho, mihoih in Topa in a tapa a tanu in hong mu a. Halleluiah. Na sang zo nai mah hiam? 2024 a sang zo nai lote Kha Siangtho in hong panpih ta hen. 2024 i pianthak kum, gupngah i kitel sinsen kum, sih khamuanna i kitel kum Topa in hong sak ta hen. Tua san na lamdang lianzaw om lo hi. Tu zingsang Pa Khaite kiang zong ka gen hi. Dawite in na thu a manna hangun lungdam kei zaw unla, tuuno laibupi sungah vantung ah na min uh a kigelhna hang lungdam zaw un ci. Halleluiah. Dawite in i thu hong man mana lungdam lo ding a ci hi lo a, lungdam lo ding ahi zong tua sang lungdam zawk nading a hang khat om lai hi. Halleluiah. Vantung ah na min a kigelh. Vantung pen siangtho in ah ninthem neng hi cia khat zong a om theih lohna mun hi. Pasian pen vantung mite in phatin siangtho hi, siangtho hi, siangtho hi ci a pah, a pahtawipa pen tuni a nang lungsim puak, kei lungsim puak tawh a kipawl thei khawm ding hi ngiat lo hi. Amah mah in amah tawh i kipawl theih nading lampi hong hun. Halleluiah. Roma lian 12na sungah, Roma lian 12na khat vei vek. Roma lian 10na hi lai ei tua, tuni. Roma lian 10 a neu 1na simkhawm pak sin dih ni ei guai. Roma lian 10 a neu 1na. Khamangthang i cihte pen zu dawndawnte bek hi lo hi. Hih lungtang tawh a um taktak lo khempeuh khamangthang hi. Topa Pasian tua bang mite a vei thei din piangthaksa khempeuh thupha hong pia ta hen. Zu na dawn lo hang, za na tep lo hang, mi na na guksak lo hang, na lungtang sungah up takpina na neih kei leh khamangthang mah hi teh. Topa in a takin telsak ta hen. A hangin a mawh neite bekin Jesu kisam hi, dam lote bekin siavuan kisam a, i mawh lam, hell khuk i tun ding lam tel kei lehang ei gumpa kisam lo a, nui hithiat kha ding hi hang. Ahi zongin nuinui khawmsa man hell khuk tung veve ding hi hang. A hangin ah i vekpi in simkhawm ni leh Roma lian 10 a neu 1na, khat, nih, thum. Sanggamte aw, i mipihte in hotkhiatna a ngah nading deihsakin lungsim takpi tawh Pasian kiangah thu ka ngetsak hi. A nuai-ah simsuk lai ni ei, nihna. Amaute in Pasian a kin mahmah lamtak uh thei-in teci-in ka pang ngam hi. Ahi zongin amaute in a man lampi tawh kin kha lo uh hi. Amaute in Pasian tawh kipawl theih nading lampi man thei lo ahi, theihtawmna tawh hanciam kha uh ahih manin amah tawh kipawl theih nadingin lampi a khun zui kha lo uh hi. Topa in a kammal tungtawn mimal khat kim hopih kim ciat ta hen. Amau zong Pasian kin lo ve aw, biakinn pai ve aw, sawma khatte pia ve aw, nungkal in a sawma khat thu them gen i tak cianga pawlkhatte in hong sangkhial kha leh tun tua zah a thuk zaw khat gen leuleu ni. Amaute zong thukham zong zui mah ve aw. Judahte thukham nangawn zui ve aw. Sabbathte tang mah ve aw, thukham ze zui mah ve aw. Lengmasel nangawn sawma khat a pia zote hi zen mah ve aw. Ahi zong Pasian in, a siangtho pen Pasian in, a kihhuai pen mihingte amah tawh a kipawl theih nading a khun lampi tawh bangci kin kha lo. Topa in a thakin hopih ta hen. Nang kinzawh thu le nang hanciam thu tawh Topa in thu a khen ding hi lo a, upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi. Halleluiah. Na upna thupi san Topa in minthanna ngah ta hen. Khatvei Topa i upna hong thupi sansak i Topa khut beng pia ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hih thuman thutak gen dinga leitung buppi ah pai unla, mi khempeuhte kiang pai unla, lungdamna thu va hilh un. Lungdamna thu a um mite Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Tukum in a mi 21 nungin tui phum hi hang, halleluiah. Dena pakhai khat pen zong lai pian pan hong piangthak hi. Hun i ngah leh teci pang ding ka genkhol ahi ve. Tuni pen pakhaite ni hinteh cina. Pakhaite tungtawn Topa in hopih ta hen. Zanin sian kicing tungtawnin kei Topa in hopih a, ka mawhmai nading i Topa kicing hi, halleluiah. Ka mawhmai na a sisan kicing hi, halleluiah. Nang i dik loh, nang i kihhuaina bekbek tuat kei inla, a sisan vangliatna a kicin lam phawk lecin na kha a muang mahmah ding hi, halleluiah. Ka lungmuang ta, ka kha muang ta, halleluiah. Calvary a Jesu sisan hangin lengthei bangin ka khuang dinga, kuamah gen zo lungnopna ka nei ta. Topa minthanna ngah ta hen. Nang lungnopna a nei dingin na gamtat lah kei sang na hoih zawk tua na om khol sam kei ve aw. Piakkhiatna ci leng la hah lua tangtang kei ve tawh zong kici kha mai dinga, ka lungmuanna thusim pen leitung mite in hong telpih leh ut lua ing, halleluiah. Phatna la sa i sa ve leh. Tua hi tak ciang tukum pen tua lungdamna lungnopna, dawite i thu hong man sangin ah a lungdamhuai zaw lai thu khat om a, tua pen vantungah i min kigelh hi mawk hi. Vantunga Pa leitung hong tuak suai tak ciangah leitunga Pa min pen vantungah kikhum hi, halleluiah. Christmas Pathian a Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Pianthar kum lo ni rawh se. Halleluiah. Ei, tuni dena hong pai pen se PG aina siamah Luan Aung Pi, lemiau pi ba, Phia de khen kaung ci pi ba si. Ci du tene. ဆုတောင်းတဲ့အချိန်မှာ သင်နားမှာ မှတ်ထားပြီးတော့ ဆုတောင်းတဲ့လူ ကျွန်တော်ပါနော်။ ဒီကောင်ပါ ဒီကောင်။ သင်ရဲ့သူငယ်ချင်းပါ။ ဘုရားသခင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Kua hi peuhmah ding aw le, hih pa smart si e. A lungsim takpi tawh thu ngen kei takpi ve cia, a ngei lian a kei kigual kha e maw dena. Ken i pawlpi mite mah sa. Pawlpi mite mah hi, halleluiah. I Nu Luan ate hi, halleluiah. Ken thu Nu Luante, Siamah Mante, Siamah Luante ka ci ziahziah za ding ahi ve, a ngei pan maw. Thupha pia ziahziah. Topa, Satan gam pen theih lo kalin i ihmut kal khawng na kikekkek mawk inah nang gam zaizai ta hen ka ci, halleluiah. I ihmut kal khawngin i lawmpa na mawk om lo hi. Ihmu man lo liang inah. Mate, ihmu man lo liangin pawlkhatte game khawng a kimawl lo theih lo dih a taw khawng na khuatkhuat a. Pawlkhatte zu dawn kei lah om thei lo, ling gawp ze gawp. I galpa na na khuat gawp ahi ve. Tua khut khempeuh Jesu min tawh tuni hemkhia ngiat hi. Na mawhna a lakhia Pasian khut pen midik in hong sim khit tak ciang zong na galpa Satan khut hoih lohna khempeuh lamah hong tawsawn khut sangin ah Pasian khut in hong len den hi. Halleluiah. I Topa khut pen hong lamto zo lo dingin thanem lo hi. Zawngkhal lo hi. Halleluiah. Bang hanga nang zu dawndawn ding khawng na nuntakna nang le nang kipia. Tuni Pa Khai kiangah gen ka hi ve. Ei pen Satan Lai Siangthote, aman ama Lai Siangtho teng hong sim pen ei hong piapia. En tua pen amen na ci kha. Nu Lian nang zong ci ka hi ve Nu Lian kiangah. Na lawmpa ding thu na nget tak ciang na lungsim tawng hong panin ah Satan kong nial hi ci ken la. Lungsim tawng sung ka lawmpa. Awngkhia in, kikokhia in ci ka hi ve, halleluiah. Bang hiam cih leh James Lai Siangtho sungah Satan nial un. Na nial uh leh no kiang pan paikhia ding a, Pasian naih un. Na naih uh leh aman zong hong naih ding hi ci hi ve. Halleluiah. Topa nang kong lunggulh hi ci, na kam mahmah tawh pulak ve. Nong lawnkikna ken lunggulh ing ci na aw bei liangin Topa mai-ah kiko lel ve. Inn lamah Topa na awng damsak mahmah ding ahi voi. Halleluiah. A kisap lohna munah i ot vava sangin. Halleluiah. Pasian kammal pulakna khawng Topa na awte hong zangsak ta hen. Denin kei pen Pasian zatnu, Pasian zatpa ka hi ci. Halleluiah. Khatvei na ci lai sin aw. Khat, nih, thum. Kei pen Pasian zatpa ka hi. Khat le vei lai. Kei pen Pasian zatpa ka hi. Khatvei lai. Kei pen Pasian zatpa ka hi. Halleluiah. Nang le nang a ding zong Topa zat na hi ve. Topa Satan hong nialsak sin aw ci dingin Lai Siangtho hong gen lo, nang nial ding hi. Topa na thang hopih ta hen. Meikhalauh koi-ah om ei ta, i meikhalauh pen? Aw lo, pulpit tung koi ci leng mit ding. Pulpit tung ka mek ciang mit maw mit lo? Mit, hi teng bek mit hi lai ve mate. Pulpit tung a mit nading khat om hia? Hei, lungdam ei Mangtawng. Topa'n thupha hong pia hen. Na innkuanpihte, na nu na pate cidam takin ah Malaysia leitang Topa'n tunpih ta hen. Za kiaukiau ka hih ciangah maw. Mei mitsak mate, tu lai na mitsak sin aw leh. Kimit khin maw tua pen? Ok, ok. Tua cin na koih phot aw. Mei bawlte in ah i pulpit tung mei a tan nadingin i meisia Pa Paute pawl, Pa Mangte pawl mate, kuakua tenga amau hong thuahsak khin ta. Mei i hon nop sialin, Pa Pau nang ka om. Mei hong dih o. Pa Pau na om kei leh Pa Mang bek e. Pulpit tung zing lua mahmah ei ci den kei leng mate. Pa Pau le Pa Mangte bang ci ding? Sia Lian Bawi nang zong khut na nei ve. Na hong ziau ve hong ci ding ahi ve. A khalauh kong koihsak khin ve vua le hong ci ding hi. Topa'n a thakin hopih ta hen. Satan nial un. Na nial un, no kiang pan pusuak ding ci. Amen. Pasian naih un, na naih uh leh no kiangah Pasian hong nai ding hi ci ngiat hi. Mei khat veng hong zon le Mangtawng. Pa Paute, Pa Mangte kul se lon, i kisap hun un a hong thei hi hang. Topa'n thu um mite nang sungah Pasian zat hi khin ta teh. Halleluiah. Na khut Pasian in zang khin ta hi. Halleluiah. Na lei Pasian in zang khin ta hi. Halleluiah. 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 Na mailam ding khawng na kam, na lei, na dang tawh a pulak prophet a piu ziahziah thei dingin ZCA pawlpi mi a neu pen a lian pen hong Topa'n thupha hong pia ta hen. Nang pulak dingah Topa'n koihsak khin ta. Nang Satan Lai Siangtho teng hong ci, nang pen a dam lo ding hi ve tawh, nang pen na sih mateng zu a dawn ding hi mah hi ve teh aw. Sahdah zute pen nang a dinga ai piang thei lo hi, na sisan tawh na khanpih, na khannel hi cih pen Satan ama kammal teng pen nang lungtang sungah hong guang. Pasian in zong bang ci ei ta, a thukhamte pen thu um mite i lungtang sap beek tawh kigelh khin ta ci. Halleluiah. Laidal tung bek ahi nawn lo in ah Jesu i up khit, i neih khit tak ciang na ut bangin gamta sin ve. Na sung panin tua dan ding hi de, hi kei deuh ve aw. Ka gamtat dan ding hi kei ve aw ci-in na sunga a siang kilkel Kha Siangtho hong hopihna aw za ding hi teh. A aw in na bil ah, hei nang tua ci kei aw, tua lam pai kei aw hong cih loh hang, na sung tawnga hopihna aw nem in, hih zuhaite nang a ding hi nawn het lo hi ven. Halleluiah. Hih lampi pen nang tottot nading mun hi nawn het lo hi ven. Malaysia pa pilate, Pudu khawngah nang zauvak nading mun hi nawn het lo hi ven. Halleluiah. Ei teng bek hi lo a, online pan zong i thugen peuh a tung pahpah i cianga mate, piangthakte Topa thakin hopih ta hen. I sungtawngah hopihna aw dam mahmah i ngah kei leh lah Topa a nei lo hi kha ding hang a, diktanna taktak Pasian tawh a kipawl nai lo hi kha ding hi hang. Bangzah takin leitung i mitmuhna pan mimawh mikhial hi taleng, amah tawh kipawl theih nading a khun lampi en zui kha hi hang. Halleluiah. A khun lampi pen singlamteh lampi hi. Singlamteh lam tawn in ka ciah kul ding hi. Tua lo lam tampi om lo. Tua lo lam tampi om hi kici lo ahi ve. Lamdang om ngiat lo. Topa in mimal khat kim hopih kim ciat ta hen. Mawh nei khat le a siangtho pen Pasian a kipawlkhop theih nadingin singlamteh lo ngal a dang thukham lampi tawh kipawl thei lo. Hanciamna smartna tawh kipawl thei lo. Meditation Pasian thu lungngaihna tawh kipawl thei lo. Ei mite bang Pasian thu khawng lungngai leng i vak zau mang mate. Tua ciah biakinn khawng bang ot siahsiah nading mun hi. Halleluiah. Zingsang thungen paite, i aw na mawk tutan na lungngaih le maw, na mangsuah Satan hong hawh lai ding hi. Ong vehveh lai ding ahi ve. Ong siahsiah ding Topa'n thupha pia ta hen. Ot siahsiah nading munte ah ka cihna hi maw. Lungngaih zong i zat theih le pen i lup hithiat sa khawnga i ihmut ma khawng lungngai hithiat ding. Topa hoih zen sia kei bang kum 10. Dena ka kum gen pak ning ei, ka kum zingsang ka gen lian le maw. Ka page ah ka gen le te happy birthday te ci panna minute 14 val deuh ci kai ve maw. Pulpit tungah khat ve hun saupi ping la thei ina ken. Tua ang kisinsin ta kai ve, halleluiah. Tom cikcik minute 5 pan 10 kikal khengsak lo ding cina. Lai-ah kikhah zel maw. Ong follow nai lote zong follow vo. Tu lai dana Jesu min tawh muak ing. Amen. Zani ka thusuak kha zong kipsak pah leng hoih inteh. Pasian kammal kigenna limlim Cawngia pai lo dinginah i pawlpi page zong koih ni cih pen zani. Zani a sermon ka ngaihna tungtawn pan i thukim leh maw, i vekpi i thukim zo diam, mediate i thukim zo diam. Topa hau cih taka hau ong sik theih nading lam tam nei lua aman. Jehovah Jireh cih pen en Pasian zawngsa i sik hi zenzen kei. Mihau khat tung pana ama biakpiak nading ken tua zang thawh phei ning a kicih mana Jehovah Jireh a piang hi lo a, Pasian pen amah le amah a kisik mana Jehovah Jireh a piang hi. Halleluiah. I up ding i muan ding pa pen Jehovah Jireh Pasian taktak hi. Halleluiah. Jehovah Jireh cin i mitkha mi pawlkhat hong suah dandan leh zong man nai lo ding hi. Ama biakpiak nading amah mah a kisik Pasian hi. Halleluiah. Tua hi tak ciah i YouTube channel te khawng zong ken i pawlpi ah maw, et pa ngiat lo ding, Pasian kammal a kigen le Pasian kammal bek paisuak ding. Halleluiah. A dangdangte kul lo. Kha vei khut beng na kipsak ziazia ni. Ziazia pawlpite a ding. Halleluiah, halleluiah. Tua tang dinga a kisam a om leh nang Topan kei Pasian mizat in nang ci khin ta. Na khut tawh na khauhsuai bawlte, na khut tawh na mehkante mite in limsa ngaungau ta hen. Tua tang pana na sum ngahte Pasian minthan in phalta a pia ziahziah Topan a tate hong hisak ta hen. Topan lam tampi tak nei hi. Pasian kammal genna khawng a ninsak, a nawisak, a hong piat dingin tua et tua cawngiate kisam zenzen lo. A hanginah tua Pasian kammal lakah khaninin ama zat nam khat hi lo ding hiam cih Topan hong feel sak ahi ve. Tua pen khatvei ka genkhiatna. Mangkangte, tua i mega church te khawng zong tua dan a om leh genhuai a sa lai hi. Na sermon a mi tampi takin nga inah no a lo khat bang hanga lutlut. Jani ken nik it hun zatna ngai kei ve. Ong lut tak ciang ka heh suak lo ah a cawna mek kul den e. En lunglut mahmah i ngaih laitak ahi na leh, Pasian kammal lunglut mahmah i ngaih laitak kisai vet lo. I inntekte khawng ong pauto buambuam inah khat veivei le nungak mate, bom i sungten bek teng khawng ong dawkto. A man hi ei. Tuhun tak cianginah cawngia dinga pen mi tampipi lunglut thei kisai vet lo napin mawtaw cawngia ding khawng bang kisam lai zang ahi a, ahi na leh. Mawtaw cawngia ding khawng kisam pen hi a set pen tua dan hi. Lamto pai le zo ding, suanglak pai le zo ding, a datsi tua zah khan ding, engine theite khawng gen le a hoih ding ahi ve. Bang hanga nungak melhoih khawng kicawngia sak sese. Khanin nasepna nau neu khat a ci kai ve ken. Biakna sungah Topan a pilvang in a tate thupha pia ta hen. Halleluiah. Topan hong sik takpi ding cih khawng i upa le tua YouTube channel tungtawn khawnga pawlpi khawng a ran ding hi lo a, Jehovah Jireh tungtawn a ran ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih thu pen ken thupi sa ing maw. Ka page pan kong gen hi ei. Ka page hong follow kong cih ngamna pen tua hang hi mawk ahi ve. I hun hong guksak ding thusia lasia tampi tak, thu hoih zong hi mah ei, ahi zong nang a ding khantohna om maw om lo hoih tak ngaihsun in. Tampi tak hong guksak ding hoih lakah nak tam lo mahmah. Tuate lakah a kiu khat pan Pasian a ding maipan khopna hi cia ken post zel e. Na follow in Pasian na nasepna hi. Halleluiah. Tua teng pana sum ngah ding cihte pawl bel a tuam ci ni. Bangbang ahi zong huih lakah Topa kammal in mun a ngah nadingin. Tukum kei in kiap vial kai ve. Kong gen nai tam thei lo. Tukum pen bel social media ka zang nawn kei tam, WhatsApp bek ka zang ta tam cia, khensat dektak, tawm cicia bek i sap. Biakinn khawng kigiak ei maw, thungen ding khawng a. En la i pawlpi a sang hang a, midang tam bei tawh kizopna hi mawk ahih teh. Hih zang kei mawk leng ka Facebook a ka friend 5000-te, mate, lawm le gual a nai gamla i kizopna baih penpen khat cih tawh zang ding a kizo kik in ah, zat veve ahih leh Topa hong zawhpih in ci-in ah, tukum pen kei ka kiapna hi. I Lai Siangtho sim dente tungtawn a thangahna khat le nih post khia ngiat ding, post khia ding, khat le nih a na metpih leh, mi na metpih kei zong ken metpih. Halleluiah. Nidang bangin pen Kawlpau tawh, eipau tawh, Manglai tawh post zo den kai ve. Met ka kisak dan. Kuama theih loh kala Kawl lai, Manglai tawh Lai Siangtho ken a na simsim kha na hi kai cia maw. Midangte dah met lo kei zongin. Tu lam ciang bel in a video in bawl kai cianga tam hun tam hong bei zaw ta maw. Ahi zong ka kiapna hi. Thungetna hong phawk un, halleluiah. Topan hong gualzawhpih ding zong ka lamen hi, halleluiah. Zingsang bang hiam cih Topan zingsang sim a hong bawlsak zo hi leh kum khat sung ka cidam cihna. Nambat khatna. Cidam kei leh tua video hong kuan, phone khawng i uk mahmah sa mang cidam kei leh a kilawn mang nuam ahi ve mate. Tua YouTube ko et cih khawng mate. Phone a cidam kei vang lak leng i cidamna nambat khat teci pah lo hiam mate. Tua hi-in ah zingsanga i Lai Siangtho sim tuni bang hi leh, 5000-te a vakna. Nitak a i sim ding zong om ding maw. Tua banah kei ban nisim Lai Siangtho kong cih tak ciang post zel kai ve. A hangin ah tuni bang pen ni 21 kei Sia Lian Bawi birthday ni hi-in ah, Paunak pen a lian 31 om ahih tak ciang kha khat in khat vei tak kizo e. Tua na simte banah na sim sin lecin na dang khawng zong Topan hong nasak ding hi, halleluiah. Kei zong maw tua ka pau pen ka original hi dek lo, Topa hong piak hi, halleluiah. A kammal ka simsim tak ciang tua dan hong pausak thei. Tua hi kei leh na pau kitel lo hong ci pen a tamzaw hi den. Ko ka khuapau pen bel ka kaisuk ngawp, a kihel zak ka cih dan a hin mate. Paisuk. Hia Thuamtuangte khua, ka khuazang buppi uh a ni dia Pathang cih nei kai ve uh. Thuamtuangte khuapihte khat maw, Pathang cih nei ka khuazang bup uh a. Pathang, no pau pen bang pau ding a le buan pau cia, tua siamah luante a cia maw. No khuapau pen bang aw kaih kici ding ahi a min cia kidot le. Ko buan pau maw, a kihel zak, a kihel zak e ci cia ve. Ko zong tua dan pian. Ka pau kuaman tel na tel thei lo. Tuni-ah Sia David Ni Neute, sia tawh semkhawmte bang mate, Pa Note tawh. Ka khuapihte om ahi ve, Pa Khamte kiang bangah. Ha ha cici mai thei tak Pa Khamte pawl in maw. Ka tute bangah pau ciangah nawh pau lo le tel pak dek lo ding hi mawk ahi ve. Hi inah. A hiang Lai Siangtho simsim inah, a gingkhia sim inah. Halleluiah. No a vekpi-in na tel kei zong kei a khangto mahmah ka hi ve. No tel dingah ken gen thei ta e. A kitel sinsen kei zongin. Tua tak ciangah Manglai, Mangpau, Kawllai khawng zong hih sungah om ve aw. Halleluiah. Ei pau nangawn zong khatvei a siam lote hi viang na ci uh hiam? Hi inah. Tua tak ciangah hih sim. Zingsang sim inah Paunak khat ta sim lecin tuni bang Paunak a lian 21. A tawpna penpen pen la i sak den pen hi. Bang lai tang guai, kuan phawk kha. A phawk kha kiau yam ia. Paunak lian 21, a tawpna penpen a bang om? Paunak Lai Siangtho nisim inah a sim den dingin Topa'n thupha pia ta hen. Paunak in maw i nuntak zia ding hilh hi e. I nuntak. Khat veivei khami mahmah i kisak kawmkalah i gamtat i kampau dan dingah i hih loh hun tam peuhmah. Ba tua pen bang tawh gawm ding hiam cih Paunak Lai Siangtho thu kihilhsak ding. Tua Paunak Lai Siangtho lian 20 a neu a tawpna penpen simkhawm sin dih ni tuni. I Lai Siangthote a suak bangbang lem ngawp mai hangin maw taw. Galdo nadingin bangci? Sakolte a baihsan om a, galzawhna pen Topa hang zaw hi. Hih zong gualzawhna Topa nang hang bek hi. Paunak lian 21 sung pana kilakhia hi mawk ahi ve. Tunin zingsang simin tua kammalte tawh tha la lecin na nuntakna Topan tha hong guan ding hi. Halleluiah. Tuni 21, Paunak lian 21 simin a tawm ei lungngai in. 21 le nga miauh leuleu lecin, nga ta li nga, nga na li ta se, Late nambat 101 pan Late nambat 105 kikal ding hi. Nisim Lai Siangtho kong cihte lakah tuate na sim zel sinin. Kha khat sungin ah Late pen khatvei ta zo ding cina. Kum khatin kha 12 nih om ahih manin Late Kum khat in vial 12 a sim kha suak ding na hih manin Late pen Topa tawh kizopna hi a tamzaw. Halleluiah. Topa zia, Topa dan. Tu zingsanga Late nambat 103na bangah mate, nusia noih nute in la hong pan lian tuang pan kha mawk ahi ve. Late nambat 103 simkhawm sin dih ni. Tang 1na pan tang 5na. Khat, nih, thum. Topa ka phat ding a, ka lungsim khempeuh tawh ama min siangtho ka phat ding hi. Topa ka phat ding a, ama migitna ka mangngilh kei ding hi. Amah in ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna khempeuh hong damsak hi. Hankhuk tung ding kimlai hong suaktasak a, itna le hehpihna tampi hong pia hi. Muvanlai bangin ka tha a hat theih nadingin thupha namkim hong pia hi. Halleluiah. Lai Siangtho tua te hoihtakin cilngil takin zingsang sim na hih lecin, kei bang tu zingsang ka birthday ahih cianga kei a dinga hih tawh Topa tha guat, guat cita hong guan ziau. Halleluiah. Ama migitna ka mangngilh ngei kei ding hi cih Topa in tawmvei hong lungngaisak ziau a, ka hun beisate hangin lungdamna khitui Topa in amah mai-ah hong luangsak hi. Halleluiah. A kammal bang tawh hong hopih hiam cihleh, Topa ka phat dingah ama migitna ka mangngilh ngei kei ding hi. Amah in ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna khempeuh hong damsak hi. Halleluiah. Hih tangte gel tawh Topa in tu zingsang kei a ding hong hopih ziau hi. Topa kammal maw na nuntakna no suak ding. Lametna bei khong tak ciang hong tung peuh leh lamet bei natna pan lametna hong tung ding. Halleluiah. Upna neih loh natna pan upna a kicing Topa in hong guan ngiat ding. Amen. Ka kammal note kiangah kong khak ding a, tua kammalte note hong damsak ding hi. Kei pen note bangci hong damsak Topa ka hi hi. I vekpi in simkhawm ni. Paikhiatna lian 15, neu 26. Paikhiatna lian 15, neu 26. San Tuipi hong kheng khin uh ta, nungah ka la sak ziahziah pen, Sakol le a tuangpa tui sung lawn hi, lawmte in la sa ziahziah, seidei ziahziah. Tua khit tak ciang pai uh leh Mira hong tung uh. Tui om lo sehnel gam hong tung. Aina, Paikhiatna a lian 15. Paikhiatna a lian 15. Mara tuikha hong tung uh. Tua lai munah haksatna hong tuak kik uh. Aina leh tua teng kizom suk in ah, Topan amaute lamlakin thupha pia in ah, a tawpna ah a cih kiau kha dih. I vekpi in simkhawm ni. Paikhiatna lian 15, neu 26, khat, nih, thum. Note in Topa na Pasian uh thu limtakin na ngaih uh a, ama mai-ah a mannate hihin, ama thupiakte don a, ama ngeina kipte khempeuh na zuih uh leh, Egypt mite tungah ka tunsak natnate khat beek note tungah kong tungsak kei ding. A ngaih mahmah in tun. Bang hang hiam cih leh, kei pen Topa note hong damsakpa ka hi hi. Halleluiah. Hong damsakpa khut bengin a khatvei pahtawi khawm ni, ute naute. Amen, amen, amen. Tunin Topa nang le na innkuan hong damsakpa pen kei ka hi ve ci-in ah, a thakin hopihna na ngah ta in. Hong damsak in ci-a i thungetnate zong thupi a, Topa lam panin kei pen note hong damsak Topa hi ing hong cih kamkhum hong nem i zak pen khum zaw lai hi. Halleluiah. Tua hi tak cianga i Topa Egypt mite thuakte kong thuaksak kei ding. Limtakin na ngaih uh a ci a hi Pasian. Dena Roma lian 10na sungah limtakin bel ngaihsun mah uh, limtakin phatakin bel Topa thu kin mah uh. Paul in i sanggamte ading lungsim takpi tawh thu ka ngetsak hi ci. Ahi hang thukhun thaka thukhun taktak i cih bang ahi tam? I Lai Siangtho thukhun bangzah om? Thukhun lui le thukhun thak ci maw kici lo? Kici hi. Thukhun lui le thukhun thak, thuciam lui le thuciam thak hi. Old Covenant ah a kivang veivei lo dingin Topa a tate thupha pia ta hen. Kamciam masa kizang thei lai ding le kamciam nihna kisam lo dinga, siampi masa, siampi gui kizang thei ding hi leh siampi gui thak kisam lo dinga ci a i Lai Siangtho in. Halleluiah. Tua ahih leh hih lai munah limtakin na ngaih uh leh i cih, limtakin nang le ken i ngaih ding pen bang? Topa amah tawh kipawl theih nadingin a khun thu khawng limtakin ngaihsut huai ahi ve. Topa in a thakin telsiamsak ta hen. Amaute bel Pasian kin mahmah hi, a kin lamtak uh zong teci pang ngam ing. Ahi zong Pasian in amah tawh kipawl theih nadingin a khun lampi tawh na kin lo kha mawk uh hi. Thukhun thak sungah ei kin ding pen bang hi ding? Halleluiah. Lungsim takpi tawh lungtangah i up takpi ding pen kua sepna i tam? Nang sepna i tam, na nu le na pate thunget hatna khawng i tam? Ahih kei leh Jesu sep pen um ding hong ci zaw i tam? Halleluiah. Lungtangah up takpina tawh Topa tawh kipawl theihna kingah hi. Kama pulakna hotkhiatna hong ngahsak hi. Huih lak kha ninte Jesu in singlamteh tungah zogawp khin takpi cih pen la beka sa lo a, kam bek tawh gen lo a, nambat khatna lungtangah up kul hi. Halleluiah. Lungtangah na up khit tak ciang na kam tawh Satan hong neh ken. Kei nang tawh kisaina nei nawn lo hi. Halleluiah. Topa hong hepkhiatsak o cih ding hi lo a, Pa Pau, Pa Mang, mei hong tangsak vo leh cihcih ding hi nawn lo a, meitan nading khalauh kei kiang hong kipia khin ta, ka mek ding hi ziau hi. Halleluiah. Upna ahi a zian. Amah in huih lak a ukte le vangliatna nei khempeuh singlamteh tungah zogawp khin a, galmante a salmatte a kaih ban mi khempeuh mun a gualzawhna lak hi. Ama zawhna ka zawhna hi. Halleluiah. Jesu zawhna nang zawhna takpi a na up takpi leh ama min tawh thu piak ding hi a. Halleluiah. Ama min tawh hawlkhiat ding hi a. Halleluiah. Ama min tawh Satan nial un. Na nial uh leh no kiang pan pusuak ding a, Topa naih un, na naih uh leh aman zong note hong naih ding hi. Satan zong Jesu min tawh nial ding hang a. Halleluiah. Nang i hatna, nang i phatna tawh hi lo a, Jesu lei le vanah min dang khat zong om lo. No other name. Min lian pen Jesu min tawh Satan nial ding hang a, Pasian i naih tak ciang zong na sawma khat piak zawhna, na thunget zawhna, na antan zawhna tawh na naih leh mu lo kha mai ding cin a, Satan pen Jesu min tawh na nial mah banga Pasian na naih tak ciangin ah zong, Pa Pasian na naih tak ciang zong Jesu paih letin hong et tak ciangin midikin hong pompa, Jesu masuanin Topa na zot tak ciang, halleluiah, a maipha ngah ding hi teh. Topa in hong telsiamsak ta hen. Upna lo tawh kuaman Pasian lungkimsak zo lo hi. I uppa masuanin Topa maipha zong ding hi hang. Na hehpihna sim loh, na phatna sim loh, na maipha kong muh theih nading ka suan ding bangmah om kei mate. Nangma phatna bek ka suang hi. Halleluiah. Na mai muh nading nang hong huh in bang hi ta, ka uplahna. Halleluiah. Na uplahna Topan huh ta hen. A kammal hong puak ta hen. Damna direct a ngen hang a, Topan bel ken ka kammal kong puak ding a, tua kammalte note hong damsak ding ci. Halleluiah. Lai Siangtho tang nih khawng sim lai. Late nambat 147, thumna. Khat vei simkhawm lai ni. Late nambat 147, thumna. Ok. Late nambat 147, tang thumna. Khat, nih, thum. Amah in lungsim kitamte damsak a, amau meima a tuamsak hi. Halleluiah. Tunin na lungtang Naaman bangin galkap bu bawksuang linlenin mite in zahtakin salam pia in, mite in zahtak mahmah napi in, ahi hang Naaman pen a phak khat hi ci Lai Siangtho in. Mi muh lohna munah phakna nei khinkhian in, tua a phakna in amah pen lunghimawhsak den, suaktasak loin hencip hi. Tuni mihing muhpih loh hong hencip hong phaksakte lakah lungtang dam lohna ahi zongin ah, lungsim dam lohna a kitamzan lungsimte Topan tuni meimate hong damsak ta hen. Bang tawh hong damsak ding hiam cih leh a thu hong puak ding hi. Halleluiah. I Topan hong damsak nading pen Isaiah lian 53 a neu 4 pan 5 i vekpi in simkhawm leuleu ni. Isaiah lian 53 a neu 4 pan 5. Khat, nih, thum. Amah in eite natna teng thuakin, eite gimna teng puakhia taktak hi. Ahi zongin eite in amah pen ama mawhna hangin Pasian in a gimsak, gimna a thuak bangin i ngaihsun hi. Ahi hangin eite khelhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisatnim hi. Ama gimthuak a ngaih mahmah in i ngah a, ama liamma hangin damna i ngah hi. Halleluiah! Halleluiah! A thu hi hong damsak ding. Halleluiah! A thu pen bangci ding, en um ding. Tua i upna in a kitamzan lungtang teng damsak ding hi. Halleluiah! Meimate hong damsak ding hi. Khaninte hencipna pan hong damsak ding hi. Gemuk luatna, khamtheih zongsat luatnate pan Topan hong damsak ding hi. Bang hang? A thu in. A thu in nang pen Jesu khahkhiat ta. Nang tang dingah Jesu kikhihcip khin ta. Nang tang dingin Jesu samsiatna thuak khin ta. Samsiatna pan damna i ngah nading pen a thu kisam hi. Halleluiah! Nang tang dingah Jesu singlamteh tawh samsiatna thuak si takpi, si maw si lo cih kikan phei in. A keng uh a kikuai ciak hi a, Judah mite ngeina ah. A lang le a langate i keng kikoih ciaksakin a guh kikuai tan a, Pasian kammal a tangtun nadingin tuuno sa a guh pen kitan lo ding hi cih kamsangten gen khin ahih manin, Jesu nget uh tak ciang amah si khin hi. Nang sih tangin Jesu si khin ahih manin nang tawntung nuntakna ngah thei hi teh. Halleluiah. A guh kikuai ciak nawn lo in ah, teipi tawh a pang pan kisunin, a pang pan sisan le tui hong luangkhia. A sisan malkhat kicing napi-in sit nei lo in a vekpi in ah a pang pan ah hong luangkhia hi. Ute naute, tuni-in i Lai Siangtho simna ah taktak pa ahi ve, ahi na leh ei kammalte ka gen taktak ahi ve, kong cih taktak ahi ve ci-a a um lo teitei bel cih nading om nawn lo hi. Mihing khat le khat i kigen hi lo a, Pasian kammal tektek in eite adingin aman i mawhnate pua taktak hi. Eite khelhna hangin amah kiliamsak hi, hong ci napi-in i up kei leh ei kisapna hi ta hi. Upna bek tawh Pasian kilungkimsak thei a, up lohna bek tawh Pasian kihehsakin thukhenna kituak ding hi. Tunin na mawhna khempeuh, ka mawhna khempeuh i Topan lakkhin ta. Na mawhna a muh khempeuh, hell tun nading a muh pen kibeisak khin ta. Lai Siangtho in ci, kiphiat khin ta. A muh sa yen a om nawn lo, hong khahkhia khin ta. I up kei leh i up loh thaman hell tung ding. Johan a lian 3 i theih theihsa hi hang, khatvei simkhawm lai ni. Johan a lian 3 a neu 16 pan 17 ciang. Lempak ni, kuata Lai Siangtho lem manlang penpen. Johan a lian 3 a neu 16 panin ah 17. Khat, nih, thum. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin, ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadingun a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. A nuai-ah in mawhsakna thukhen dingin a hong paisak hi loin, leitung mite a honkhia dingin a hong paisak hizaw hi. Halleluiah. A banah khatvei lai, 18na. Amah a um mite in mawhsak thukhenna thuak lo ding uh hi. Amah a um lote pen Pasian Tapa neihsun um lo uh ahih man, ngaihtakin mawhsak thukhenna a thuak khinta uh ahi hi. Topa kammal in kitel lela in hopih ta hen. Ute naute, Pasian kammal i tel cih tak a i tel ding. Limtakin ka kammal na lungngaih uh leh ci ahi ve. A nasem a tate kiangah, Egypt mite thuak bang na thuak kei ding uh ci ngiat hi. Topa in minthanna ngah ta hen. A kammal limtakin ngaihsun ve. Nang thuak tang dingin singlamteh tawh Jesu a thuaknate limtak ngaihsun in. Na kipelhna hi lo hiam? Thalawh ding pa lopi tua i Lai Siangtho sim tangthum lakah nang sep ding pa maw pa lo? Pa nai peuhmah lo. Na up ding Topa in hong ngak hi. Na up kei le bel hong ngakna zo vet lo ding. Pasian Tapa neihsun um lo ahih manin mawhsak thukhenna thuak ding zong ci lo, thuak khin ci lai ahi ve. A um mite na tawntung nuntakna a ngah theih nading. Ute naute, tuni-in i upna Topa in hong thupisan ahi ve. Halleluiah. Na tu na tate adin, na khanggui adin na upna Topan thupi san hi. Pate lenggah thuknek, tate ha kim hi cih paunak tua munah kizang nawn lo ding ci ngiat hi Lai Siangtho Jeremiah sungah. Halleluiah. Tate lenggah thuknek, sorry, pate lenggah thuknek, tate ha kim. A pa khelhna mawhna, a ut bangah na thangtatna, nu le pa mawhna ahih kei leh mi that khutkhial kha khempeuh tate tungah tung mikmek cih pen Jesu khit tak cianginah na upna in sattat thei. Halleluiah. A hanginah Jesu singlamteh tungah tua khempeuh kilhcipin beisak khinta hi. Halleluiah. Aia ei lam panah i san theih dan pen Roma lian 10 neu 10na sungah lungtangah up takpina tawh. Halleluiah. Pasian tawh kipawl theihna kingah a kam a pulakna inah hotkhiatna ngahsak hi. Samsiatna pan hotkhiatna na ngah nadin na lungtangah Topan hong umsak zo ta hen. Kha Siangtho in mi lungsim ei mawhna hong phawksak thei, Jesu hong musak umsak thei. Bangci bang hiam thei keng. Halleluiah. Bangci bang hiam cih na theihte pen na up loh teng hi zaw hi. Bangci bang hiam cih tel lopi mah a na up teiteina pen upna hi zaw hi. Halleluiah. Bangci bang hiam thei tuan keng zong phisin thei keng, a hiang ka sungah khamuanna khat ngai na cih pen upna taktak ahi ve. Benjamin Lianpi lan bang ci ta vantung gam pen. Tawmvei ka ngaih leh kei zong tua la hoihsa sim mah ne. Kei zong bel pai ngei ken, kei zong thei keng ci khat om ahi ve maw. I pai ngei lohna mun mah i vekpi a i upna i ve tuni i awtpihpih. Tuni hong kikhawm biakinn a nung pen pa mai pen dong no vantung gam kua teng pai ngei. Na pai ngei lohpi uh, na muh ngei lohpi uh bang hang um mihai hong kici leh. Hai mai ngei cia ei kilet khan ding maw? Kilet khan buang lo e. Lai Siangtho in i muh teng bek um ding ci lo a, i muh nai loh hong piang takpi ding hi ci a, lametna, upna, muanna i neihna pen upna kici ahi ve. Halleluiah. Eite pen muhna tawh kalsuante lo in upna tawh kalsuante hong ci ahi ve. I Topa in pahtawina khempeuh tang ta hen. Tuni a na tu na tate samsiatna pan suakta cih pen pongneh takuah lak thei kei mah niteh, na sungah a kitel teci panna, khamuanna na neih ding thupi hi. Halleluiah. Na gupngah kitelna pen na hoihna kha zong kihel lo hi napi in Jesu pai le tang kei tak ciang nang pen midik a hong kisa ngaih cianga Pasian amah tawh kipawl theih nadingin a khun lampi zui kha na hih manin keima ka khut a hong piaksate kuaman khat beek zong hong sut zo lo ding hi ci ngiat hi. Halleluiah. A thanem penpen zong sut zo lo ding ci lai inah Tedim labu sungah sa ziahziah lai lo hiam? Nang bang hanga Satan khut sung tung tuan ding? Tuni in na galpa ngian a thei dingin Topan thupha hong pia ta hen. Nial nading munte a nial thei dingin Topan thupha hong pia hen. Papa hong huh dih o ci a, a thumthum lo a, halleluiah. Topa nang nial theih khuan hong pia khin ta. Hih pen khanin nasepna hi, kisawh kha ngiat lo ding. Topa ken nang hong nai zaw ning ci a, Topa a nai thei ding pen Topa in hong deihna hi. Inah 2024, tua ahih maninah tuni mate, kei pen Topa note hong damsak pa hi. Mawhna i sukcipna pan hong damsak pa hi. Halleluiah. Eite tua Late sungah om ahi ve maw? I khelhna hangin samsiatna, mawhna gimthuaknate panin i Topa in hong honkhia hi. Tuni ei Lai Siangtho simna sungah pa mah mate, Late nambat 103 aina den a i sim pen. Late nambat 103, tang 12na sim kik ni, mawhmaina thu tuni inah hon khat gen ni te maw? Late nambat 103, tang 12na. Na mawhna pen nang i kisel dan, Adam le Evi dan na kisel tawm hi lo hi. Topa mahmah in a paikhiat hi. Topa mahmah in a nilkhiat hi. Tua pen i lungtang tawh um ngiat ding. Halleluiah. I vekpi in simkhawm ni le khat, nih, thum. Nisuahna pen nitumna panin a gamlat mah bangin i mawhna hangin gimnate eite kiang panin gamlapi ah nilkhia hi. Halleluiah. I otpih ding pen Pasian kammal hi ve aw guai. Nang nilkhiat khong otpihpih dah aw, ama nilkhiatna otpih inla, uankhan inla, zingsang siminah amen na pia den aw. Halleluiah. Ei sep zawh ciang, ei hih zawh ciang, i uankhan tak ciangah i thadah, i sep zawh loh hun hong tung thei hi. Kamciam tawh kei ka kisai ta hi ci khin ta i tak cianginah i Topa kammalte zingsang simin a kamciamte nang a dingin lah a uankhan thei dingin. Halleluiah. I mawhna hanga gimnate eite kiang pan ci. Halleluiah. Denin a masa Isaiah lian 53na neu 6na gen hang. Eite tunga mawhnate Pasian khut tektekin lakhia inah Jesu tungah suan hi. Jesu inah Calvary mual tawh paipin singlamteh tawh kilhcipin beisak hi. Late Lai Siangtho sungah tua i simna sungah eite kiang panin nisuahna le nitumna kigamlat dan a tuat thei kei a kipan tuat thei khang. Scientist ten zong a tuat thei tam bangtan kigamla tuat thei kha un te mate. Kei bang kia ding mah hamsa sa ing. Gamla mahmah ai ve. Lam khat pan ngaihsun le a gamla penpen genteh theih nadinga a gen hi ziau. Mate, khualu pan khuataw ahi ve. Khualu pan khuataw. Kawlgam a ding thu ngetsak tak ciang Pu Tau panin beih dong. Mate, leilu leitaw i cih dan mah a. Pasian kammal nangma i khelhna hanga gimthuak nadingte pen Pasian eite kiang panin nisuahna le nitumna a kigamlat mah bang cih tak cianginah nak gamlat lua, nak pai. Pasian khut hi mawk ahih tak cianga aina. En in suang khawng i lot tak cianga bel ai ciang khat bek tun mate. Khangluite inah a gamla pian a teu tak cianga suang lot khat khawng hinteh cia teh uh ai ve maw. I Lai Siangtho sung om mate. Suang lot khat a gamla lo lo. Topa khut in a lot bel, a hepkhiat bel nisuahna le nitumna sang zong a gamla pekpek hi zaw lai inteh a ci lai hing. Halleluiah. Pasian kammal i gen pen en i lungtang i up takpi tak ciang ka kammal note kiang kong puak dinga, tua kammal in note hong damsak ding hi. Topan tuang cia ei lam pan bel, you send your word and heal my disease. You are the Lord, my healer. I am the God that healeth thee. I am the God, your healer. I send my word and heal your disease. You are the Lord, my healer. Don Mi Wen in la na sa zel. Benny Hinn tenah healing khawng a neih uh tak cianginah khuaiza sa tenah Pasian kammal uankhan sa hi. Tuni i uankhan pen ei feeling, ei lawpnate tungah kinga hi masa kei henla, Pasian kammal in a cih khat i uankhan zawh dena, amen i piak zawh dena na lamdang mu ding hi hang. Halleluiah. Tukum the year of miracle hi. Na up leh Pasian vangliatna na mu ding hi, Topan hong ci hi. Halleluiah. Uih khin ta ding hi ci hi amau lam pan. Mihingte a dingin piang zo lo mah ding hi. Ahi zong Pasian a ding a pianglahna khat bek om lo hi. 2024 zangtakin i ma i nawt zawh nadingin Topan a liamte hong damsak henla. Halleluiah. A baite hong damsak henla. Meima pawnte Topan hong damsak ta hen. Lungsim kitamzante Topan damsak ta hen. A dahte Topan hong hehnem ta hen. A giautaute Topan a ompihna tawh hong khamuan ta hen. Upna neu mite Topan upna hong behlap ngiat ta hen. Nakpitakin lungdam. Teci panna hong nawn dah ni mate, Pakhai khat vei ciang a lim ci zong na kiging in. Kei zong tu zingsang ka gen pan Pakhai kiang ka pai khit tak ciang Pakhai khat mah ci-in ah, Pakhai bel nang na i mai lo ding na ia gim mahmah ding na te ci-in mate. Pakhai hun khat tak ciang teci panna mate nei kik ni. Nakpitak lungdam. I vekpi-in dingto ni le guai. I vekpi-in dingto ni. Tuni a i zat khop ding i Topa pumpi a le a sisan. A khiatna a theite in zang thei ding hi. Na lungtang tawng panin ah Topa pumpi in bang deih a, Topa san in bang hiam cih na tel a, na up a, na san leh zang thei ding hi teh. Hong siansuah taktak pen Jesu san hi in ah, kilawm lopi a zang cih Lai Siangtho sung om in, thangzat cih Lai Siangtho sung om in, Paul in a genna munah i Topa sisan le a pumpi khiatna thei lopi-in pawlkhatte in na loptop zawh zakzak kha hi. Ei Zogam sungah pawlkhatte in telkhial leuleu in i smart deuh ciang beka zat theih ding, siangtho sinsen ei le ei smart i kisak laitaka zat ding cih bangin ah, a kilawm lo a kisate na pusuak phot un cih bangin a gen bang om liangin, tuni nang le kei lam pana smart na hi lo a, ute naute, Pasian Tapa Jesu sisan hangin a lungkim, a lungdam, Topa lungkimna hangin a sabuai a um theite hi hang. Halleluiah. Ei kilawmna Topa in hong en hileh a sabuai um cih thadah a innhuang sungah zong i lut thei kei ding a, a Tapa neihsun, a Tapa kilawmna, a Tapa sianthona ei hong tansak manin a kilawm lote innkuan sung mi dingin hong bawl ahih manin, tua bang i ngah theih, i tan theihna pen Jesu sisan manpha i a khiatna tel hang a, Jesu pumpi a liammate i a deihna khiatna tel hang a, i lungtang sungah um takpi ahih manin, tunin amah tawh ankuang a umkhawm dingte hi hang. Topa in hih ankuang hangin ah thanemte tha hong guan ding a, dam lote hong damsak ding a, ama kiang panin ah daihna, nopna, lungsim kha pumpi damna hong pia ding hi. Upate in ah hong hawm sungin ah na ki-ap inla, Topa tawh ankuang umkhawm ding na hih manin ama ankuang ah Topa in deih teng sap teng kicinna hong pia ding hi. Na sisan malkhat kicinna hi. Sik nei lo a vekpi nong buai. Ka mawhna khempeuh nong sawp siangsak hi. Nong itna sisan hang bek hi. Na kammal khat bek kicingna pi. Amen. Halleluiah. Sak lo kei nong hopih. Khempeuh na kammal sung kicing hi. Nong itna aw kumin ka nunna tha hong dim kik zel. Sit nei lo kei nong it hi. Na nei khempeuh nong singlamteh tung. Halleluiah. Piak thei khempeuh nong pia zo. Halleluiah. Khempeuh kei a dingin a hoih lamin nong eisak hi. Oh. Itna lianpen hong pia Kumpi Topa Jesu, sit nei loin kong bia. Halleluiah. Kicingna pi. Ka nai-ah nong ompih den Emmanuel, Pasian in hong nusia ngei lo. Ka puk hun ciang na khut tawh nong phongto hi. Nong itna ang sungah ka tum ciang ka launa teng. Amen. Halleluiah. Pulak khawm ni ei Topa Jesu sisan vangliatna. Halleluiah. Singlamteh tung nunna bei dawh. Topa Jesu san vangliatna telin umin sangin ah, a liamma hangin damna tunin nang le na innkuan adingin na lungtang sung pan umin sangin phatna lasa in i pulakna om mah bangin ah, Jesu a pumpi in hong om nawn loh hangin kei pai leng hoih zaw ding hi, Kha Siangtho kong sawl ding a, tua Kha Siangtho in keimah hong pahtawi in keimah kong gen thu khempeuh hong gen ding hi. Mawhna thu hong lak ding a, diktanna thu hong lak ding a, thukhenna thu hong lak ding. Tunin nang le kei thukhenna tawh i kisai khak nawn loh nadingin Kha Siangtho in mawh nei i hih lam hong lakin, tua i mawhna pi mah tawh Jesu i zot tak ciangin ah, a sisan manpha in i mawhna khempeuh tuam zo ahih manin, midikin hong pomna diktanna thu zong Kha Siangtho in eite sung hong telsakin hong lak ahi hi. A sisan khiatna, a pumpi khiatna tel sinsenin, tawntung nuntakna i ngah khit tak ciang nangawnin zong, leitungah i nuntak lai nangawnin lungnopna, suahtakna, khamuanna, pumpi taksa damna kitangsam lai i hih manin, eite adingin liamma hong thuaksakin, tua liamma hangin damna hong ngahsakin, ama liamma hangin damna na ngah zo hi, i Topa kammal in ci hi. Tunin damna i ngahna hi, suahtakna i ngahna hi, midik i tanna hi, tawntung nuntakna i ngahna hi. Na lungsim tawngah lungdamna ko inla, ken a gingkhian lungdam ko ning. Topa Pasian lungdam ung, ka diktanna uh Jesu sisan manpha na tuah lungdamna hong ko ung. Ka damna uh Jesu liammate hangin Topa na tuah lungdamna hong ko ung. Pa na tapa neihsun kote adingin a si loin hong piakhia in, a mawh penpente nangawn a honkhia thei na sisan manpha, na tapa sisan manpha tawh kote na lungkimna hong ngahsakin, ka thalawhna uh, ka hanciamnate uh kihel loin ah, Jesu sepna, Jesu zawhnate, ka upnate uh hangin midikin hong pomin, mi siangtho in hong pom na hih manin na tuah lungdamna hong ko ung. Jesu aw, kote adingin singlamteh tungah nangman, aw, ko mawhlawh nong tawisak a, samsiatna khempeuh nong thuaksak a, na pumpi mahmah tawh ka mawhnate uh na pua a, singlamteh tungah na kilhcip a, na beisak ta a, kote mi siangtho midik ka ngah theihna dingun, tunin Pa deihna singlamteh tung lua thu a mang Tapa Jesu aw, na tungah lungdamna kong ko hi. Kha Siangtho Pasian aw, leitung a mipil misiam tampi takte lakah hih thu khuak tawh kitel ding hileh Topa, pilna siamna zonzawh thu tawh kitel ding hileh, kanzawh thu tawh kitel ding hileh, nong itna thukna ka tel zo kei ding uh a, a zong Kha Siangtho a hai pen a mawl pente nangawn hong telsak in ah, nangma itna sua lungkimna, lungdamna, leitung mite piak theih loh na nopna nong piaknate a tangkha na tate ka hih manun, hih bangin ah Kha Siangtho in lam hong lakin Jesu kiang hong tunpih in, diktanna hong pia Kha Siangtho aw, pahtawina khempeuh tang tawntung ta in. Topa, tuni in nong kamvaikhak zang ding hi ung. Khuamun le lenggah tuite Jesu min tawh siansuan thupha ka pia uh hi. Damlote ading damna hi ta hen. Giautaute adingin nopna hi ta hen. Lamkhialte ading lamman totkikna hi ta hen. A puk mite kipotkikna hi ta hen. Ma kihong thei lote ading ma kihonna hi ta hen. Aw, ka nuntakna nak hoih mahmah nuntakna ah, a kicing nuntakna ka neihna uh a thakin ka telkikna hong hisak ta in. Ka kha thupha ngahsate uh, ka supsate uh ka ngahkikna hong hisak ta in. Ka lungdamnate uh Jesu san hangin lungdamkikna, aw, singlamteh ah lungdamna ka tansuahte uh ka ngahkikna hong hisak ta in. Jesu min tawh lungdam ko in, na hehpihna phat in ah nong kamvaikhakte ka zangkhawm ding a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. I Topa pumpi phawkna in ah a hong masasa in ah khomun bal nen in ah zangkhawm ni. Si nawn lo ding kamciamna, nuntak tawntungna a sih nawn loh nadingin ci-in ah den a i sim mah bangin, kamciam, thuciam i Topa mahmah in hong bawlna, a thuciamna thak a lak Jesu san manpha i phawkna in ah i vekpi in hong ding hang a, a hong masasa in ah zangkhawm ni. Topa kamciamna muanhuai hi. A sisan manpha muanhuai hi. Huih lakah leng natna lungnote lakah tua sisan manpha hong dal ta hen. Suksiat theihna a pawlpawlte lakah tua sisan manpha hong dal ta hen. Sit nei lo kei nong it hi. Na nei khempeuh nong pia hi. Singlamteh tung nunna bei dong, piak thei khempeuh nong pia zo. Na ken uan khan khawm ni. I Topa kammal, i Topa sisan vangliatna tunin pulak khawm ni, uan khan khawm ni. Declare in the mighty name of Jesus. Sit nei lo khatvei lai. Sit nei lo kei nong it hi. Na nei khempeuh singlamteh tung nunna, teh tung nunna piak thei khempeuh hong pia zo. Halleluiah, halleluiah. Peuh kei a, a hoih lam hong eisak Jesu san hi. A hoih lam hong eisak Jesu singlamteh hi. Lian pen hong pia kumpi to. Sit nei lo i khut siangthote lamto khawm ni. I vekpi in pulak khawm ni. Uan khan khawm ni. Na innkuan adingin, na maban adingin, a hoih lo khempeuh a hoih in hong khelsak, hong eisak Topa. Na khempeuh kei adingin a hoih lamin hong eisak Topa hi. A sisan hang hi, a singlamteh hang hi. Lian pen hong pia kumpi to. A tawpna ding khatvei lai sit nei lo. Pulak in, pulak in uan khan in. Ho ra ra ba ra ba ra ma ra ma. Halleluiah. Halleluiah. Oh, we decree and declare in the mighty name of Jesus. We decree and declare in the mighty name of Jesus. Na sisan ka pulak uh hi. A hoih lam a hong eisak na singlamteh ka pulak uh hi. Huih lak khaninte tawh gualzawhna hong pia na sisan ka pulak uh hi. Amen. Halleluiah. Na mailam ding prophet Piu Sin aw. Na mailam a ding Jesu sisan manphatna pulak in. A sia khempeuh hoihna tawh hong laihsak Topa itna pulak in. A kha khempeuh a khum tawh hong laihsak ding Topa itna pulak in. Oh, ra ra ba ra ba ra ba ra ba ra ba ra ba. Hey, halleluiah. Na ziam miracle sungah na lamdangte musak ziahziah ding Topa. Na leite na dangte tawh pulak in. Na innkuan mailam ding pulak in. Na zuen maban ding pulak in. Oh, halleluiah, halleluiah. Oh, ra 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 ma ra ma, damna ka pulak uh hi. Suahtakna ka pulak uh hi. Nopsakna ka pulak uh hi. Hey, halleluiah. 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 Lawhcinna ka pulak uh hi. Mapaina ka pulak uh hi. Hey, a hoih kong ka Jesu min tawh hong ziahziah ta hen. Oh, ra ra ba ra ba ra ba ra. Damna ka pulak uh hi. Suahtakna ka pulak uh hi. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, ra ra ma ra ma ra ma ra. Topa 2024, the Ziam miracle a dingin na kammal Jesu min tawh ka pulak uh hi. Dam zo hong ci na hih man dam lo khempeuhte a dingin damna Jesu min tawh ka pulak uh hi. Hau zo hong ci na hih man giautau khempeuhte a dingin Jesu nangma sungah hauhna ka pulak uh hi. Keimah in lampi ka hi ci na hih manin lambing kisan mabing kisa khempeuhte a dingin a hoih kongpi Jesu min tawh kihong ta hen. Halleluiah, Topa. Kote a ding ka mailam uah a hoih lo kongkhak khempeuh Jesu min tawh kikhak ta hen. Natna kongte Jesu min tawh kikhak ta hen. Oh, suksiatna kongte Jesu min tawh kikhak ta hen. Khanin kha gilote nona, suksiatna, bawlsiatna, ciamnuih bawlna kongte Jesu min tawh ka khak uh hi. Nangmah nong ompihna kongpite golpi in Jesu min tawh kihong ta hen. Ka nasepna mun uah nong ompihna Jesu min tawh ka pulak uh hi. Ka lupna tung uah nong ompihna Jesu min tawh ka pulak uh hi. Ka lampaina uah nong ompihna Jesu min tawh ka pulak uh hi. Halleluiah. Ukzawhna, vangliatna, minthanna khempeuh nai tawntung ta hen. The Year Miracle, nangma khutmate Topa, innkuan mimal bangkua kimah hong musak ciat ta in. Amen. Ka zu en vaite hong musak ciat ta in. Amen. Kat ngah nai lote zong hong musak in. Amen. Kat ngahsate zong hong musak in. Amen. Kat kilaksaksa-te zong hong musak in. Amen. Oh, Jesu na min tawh ka pulak ngiat uh hi. Amen. Nangma tate ka hih manun nangma tawh a kisaite ka hi uh hi. Na kamciam Kanaan gam tawh kisaite hi ung. Ka kha thupha tansate uh Topa Kanaan gam nopna hong ngahsak kik ta in. Amen. Lei thupha ka tansate uh Kanaan thupha Topa hong pia kik ta in. Amen. Upna tawh ka pulak uh hi. Amen. Halleluiah, lungdam ung ei, nuam ung ei Topa. Nitak tak ciangin zong Sia, tuang zangin kote laizang hong kipulak lai ta in. Amen. Na ompihna a lamdang, na nasepna a lamdang hong musak lai ta in. Jesu min suangin lungdamna kul hehpihna phanin thu ngen khawm a nungta ka biak ka Pasian aw. Amen. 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 Nakpi tak lungdam ei leh, i nung i mai-ate, i siat i bia-ate, maikal a ding thupha kipah in, niangtui dawn lo in kuamah ciah kei ni ei guai. Niangtui le moh ne lo in kuamah ciah kei ni ei.